Tere hommikust, rõõm näha. Teid tervitab Kuressaares seda korda Tallinna Tehnikaülikooli Kuressaare College. Ja me arutasime just seda üritust korraldades, et kui saal on täis, siis on huvi juba väga suur, aga pole enam areneda kuskile. Kui saal on pooltäis, siis on arenguruumi. Täna me näeme, et on veel arenguruumi, aga tegelikult on teemad ja valdkonnad, millest juttu tuleb, uued. Tegemist on visiooni seminariga ja see, mis meil mõttes mõlgub, eeldabki, et on ruumi areneda. Täna, kes sõna võtavad siin, on muretsenud kolledži käekäigu eest juba aastaid ja varem või hiljem pidi see päev saabuma, kus me püüame üle oma varju hüpata. Ütleme see päev, vaid kogu see aeg. Ja me hüppame üle oma varju heas mõttes. Minu nimi on Villu Vatsveld, olen TalTechi nimelt siin täna ürituse moderaator, aga on hea meel tervitada siis valitsusesindajat Madis Kallast. Sa tõestad meile, et üritus on tähtis, aga Madis on ka täna siin teises rollis, ta on pikaajaline omavalitsuse juht Saaremaalt ja ka kannab südames kolledži ideed Tiit Land, rektorina, rõõm näha, Fjodor Sergejev, dekaanina. Nii et päriselt kõik olulised inimesed on siin. Me hakkame oma päevaga peale ja teeme seda kahes blokis. Esimeses blokis siis proovime paika panna põhilised mõtted, poliitilised avaldused ära teha. Ja teises blokis räägime TalTechi tubli meeskonna, strateegia meeskonna abiga, millised võimalused siis päriselt on edasi minna. See üritus ei jää kindlasti viimaseks. Me kutsume teda hellitavalt ise piloodiks. Kas ta muutub regulaarseks? Võib-olla, loodame seda. Kas ta muutub olulisemaks? Kindlasti. Kas ta muutub rahvusvaheliseks? Kindlasti. Et me oleme asunud teele ja see ei ole siis ühekordne kokkusaamine niimoodi, et rõõm veel kord näha. Ja küll vist tuleb öelda, et valitsuse jaoks äreval päeval hoopis teistel põhjustel. Meil on hea meel siis tervitada siin Madis Kallast, ole hea. Ja kolledž ja riik, kolledž ja omavalitsus. Vahetaks mõtteid, ole hea. Kutsume püünek, puune ja... Ja kõigile head kuulamist, aitäh. Aitäh sissejuhatuse eest. Head konverentsil osalejad, lugupeetud rektor, dekaan, külalised. Nii nagu tegelikult juba Villu Vatsveld ütles, siis täna on tõesti huvitav päev. Ma loodan, et see päev kujuneb Eesti jaoks selles mõttes märgiliseks, et üks oluline samm sai jälle astutud, mis puudutab siis meie monumentide temaatikat ja seda eriti siis Ukraina sõja taustal. Ja kui tänane päev on kestnud küll võib-olla klassikalisel tööpäeval, võib-olla mitte veel nii palju, siis et saan ka anda edasi tervitused peaministri poolt, et hommikul, kui meil oli Vabariigi valitsus istung Stenbocki majas, et siis sain nii palju varem ikkagi tulema, et jõuda ka lennuke peale, et ühtepidi Eesti on suur, teispidi Eesti on väike. Aga teema, mis täna on siin fookuses, on kindlasti minu jaoks äärmiselt oluline. Ja kuigi ma olen ametis olnud nüüd natuke üle 4 nädala keskkonnaministrina ja Vabariigi valitsuse liikmena, siis jätkuvalt on üheks olulisemaks teemaks kõik see, mis puudutab regionaalteemasid ja kõike see, mis puudutab teemasid kaugel Tallinnast. Ja kus me täna oleme, me teame, missugune on meie rahvastiku olukord. Kahjuks Harjumaa kasvab väga kiiresti, teised piirkonnad mitte nii kiiresti. Me teame, kuidas Eestis paikneb rahvastik, jälle on tasakaalust väljas olukord, kusagil on vaja hädasti ehitada sisuliselt iga aasta mitu lasteaeda kooli juurde ja teistes piirkondades on tegu, et hoida neid lahti või hoida siis vastav arv astmeid seal töös, aga julgen väita, et minu ja tänase ka Saarema valla koalitsiooni jaoks on koolid
eriti maakoolid, eriti siis just või nad jäävad enne kõike siis rannikuäärtesse koolide säilimine ja nende jätkusuutlik areng ülimalt ja ülimalt oluline ja siin mingid järelandmisi teha ei ole võimalik. Kui me vaatame seda, kus me olime 30 aastat tagasi, siis rahvastiku paiknemine oli teistsugune, koolide ja lasteaedade olukord oli teistsugune, aga samamoodi noored igas piirkonnas on elu ja olu alus. Kui me vaatame veel ajast tagasi, siis üle sajandi tagasi oli rannikurahvas, keda on ka enne kõike enamike Saaremaast seotud väga palju siis kõigega sellega, mis me saame liigitada sinimajandus alla. Olgu see siis meresõit, kalapüük ja nii edasi. Et need tendentsid on kahjuks muutunud, aga see ei tähenda, et mingil kujul need ei võiks uuesti hakata ka siis mingites piirkondades töökohti rohkem tagama ja läbi sellega siis siin elu rohkem tooma. Mina täna enne kõik olen siin siis valitsuse esindajana, keskkonnaministrina ja kui vaadata päeva teemat, siis tark meri, kuigi see üks sõna mul kohe, kui ma nägin seda tarka, siis seal üks täht ära vahetades ikka lähevad mõtted ühel teisele asjale, aga tark meri on midagi sellist, mida ma tegelikult tahaksin, et selle teema võtaks enda kanda keskkonnaministeerium ja enne kõik keskkonnaministeeriumus sellest lähtuvalt, et ressursside haldajana loodus säästu, loodus hoiu ja nii öelda kogu selle temaatika osas võiks olla see eestvedaja keskkonnaministeerium, mis puudutab meil merd ja kõike seda. Ja vaadates ka seda, kuidas on looduse hoidmine, kaitsmine, merekaitsmine paranenud, siis lokaalselt võime öelda, et Saarema ja tegelikult väga paljude teiste Eesti piirkondade olukord on läinud oluliselt paremaks. Enam ei lähe reovesi otsemerre, ta puhastatakse ära. Enam ei ole isenesest mõistetav, et prügimäed, olgu nad siis merest kaugemal või merele lähemal, on midagi sellist, mis meie silmi riivab, vaid on uus reaalsus see, et see on tabu, mille peale kõik vaatavad viltu. Aga jah, suures pildis, kui me vaatame nüüd rahvusvaheliselt, siis Läänemere seis ei ole sugugi hea ja vastupidi, siin on vaja teha otsuseid nii meie poolt kui ka teiste riikide poolt. Inimesed, kes siin elavad ja tegelikult ka mujal elavad, hoiavad loodust hästi ja see käib ka loomulikult merekohta. Ja siin on ka meie siis nii Saarema poolne seisukoht kui ka tegelikult minul kui ministri poolne seisukoht, et looduskaitsealad, erinevad piirangud ei saa laieneda nii öelda regionaalselt olulistes või regionaalselt nii öelda väljakutseid omavates piirkondades. Ehk mida see lihtsustatult tähendab? Minu hinnangul me võime uusi looduskaitsealasid, uusi looduskaitse piiranguid kehtestada piirkondades, kus ei ole rahvastiku juurdekasvuga probleeme, kus ei ole elamu arendusega probleeme, ehk Tallinna, ümbrus, Harjumaa ja samamoodi Tartumaa, aga minu algiri ei saa olema regionaalpoliitiliselt nende piirangute osas siis nendes piirkondades, kus juba on väga palju piiranguid ja kus meil tegelikult loodushoiuga ei ole probleeme. Et sellel teemal olen ka juba erinevaid kohtumisi pidanud ja loodetavasti saab see nii olema ka Saaremaal, et me üha rohkem väärtustame inimeste poolt loodushoidu ja mitte seda niivõrd siis erinevate piirangute ja ettekirjutustega. Ja see puudutab siis kõike, mis puudutab metsi, puudutab rannikualasid, puudutab meie põhjavett, et kuidas ja mis moodi me seda kaitseme, et me oleme juba teadlikud, kuidas seda teha ja me oleme seda ka näidanud viimase 30 aasta jooksul. Väga oluline, millest ka pärast keskkonnaministeeriumi esindaja võib-olla natuke pikemalt räägib, on koostöö erinevate osapoolte vahel. Mainisin, et keskkonnaministeerium võiks olla üks veduritest, kes kogu seda sinimajandust võiks rohkemal ja suuremal määral vedada, on koostöö siis erinevate ministeeriumitega,
me teame juba, et kõik, mis puudutab kalapüüki, on ennekõike maaeluministeerium. Kõik, mis puudutab merega seotud reostustõrjet, kogu kaitsetemaatikat, kaitseministeerium, planeeringute protsessid, rahandusministeerium, kogu see, mis puudutab ajalugu, pärandit, ka spordi aktiviteeti siis merel on kultuuriministeerium, et kuidas ja mis moodi need kõik kokku siduda. Aga minu hinnangul kogu selle asja aluseks on ikkagi see sama loodusressurss, mida need kõik osapooled soovivad kasutada. Lisaks ma olen ka varasemalt seda öelnud, et igasugused suured ja kõlavad loosungid aastaks 2060 või 2040 või 2030 on toredad, aga kui me tahame midagi muuta, siis me peame otsuseid tegema nüüd ja praegu. Meil ei ole aega oodata 10 aastat või 20 aastat, me peame vaatama ikkagi, mida ja nüüd me saame teha 2 aasta perspektiivis, 4 aasta perspektiivis ja siin kohal on selleks tõukejõuks nii see, et kuidas ja mis moodi meie elanikkond veel mingid aastad püsib igas maapiirkonnas alles, mis moodi me saame neid protsesse mõjutada, et ühel hetkel me ei kaitseks seal ainult loodust, kuhu ei kuulu inimesed. Ja ma arvan, et siin juures on kindlasti ka tänasel konverentsil väga suur roll, et vaadata tulevikku nii 4 aasta perspektiivis kui ka võib-olla pikemas perspektiivis, et mis ja kuidas me peaksime tegema nüüd ja mis ja kuidas võiks sellest olla siis tuleviku mõjud 10-20 aasta pärast. Sest rääkides täna 20 aasta tagusest või 20 aastast vaadet tulevikku, siis tegemata täna otsuseid on see kõik üks ilus jutt, mis kusagil võib-olla protokollitakse, kusagil salvestatakse, aga tulemusi ei pruugi sellest tulla. Ja miks ma seda julgen nagu eriti tugevalt öelda on see, et kui me teame, et tuuleenergia arendused on sisuliselt viimased 15 aastat Eestis oma aktuaalsuses olnud igapäev laua peal, aga tegelikult reaalselt tuuleparke, tuulikuid viimase 15 aasta jooksul peaaegu Eestis uusi tulnud ei ole, et loodetavasti saame ka siin minema ja kõik see temaatika, mis puudutab meretuuleparke, saab hoo ülesse. Ja mis meie eesmärk on ka ministeeriumi ja Saarema poolt, on see, et sinimajandus oleks kestlik, majanduslikult, sotsiaalselt ja keskkonnakaitseliselt ehk ta oleks ka roheline, mida on ka kolletsi direktor korduvalt rõhutanud, et ta võiks olla rohesinimajandus, aga ma arvan, et igal majandusel on tänasel hetkel see rohe nimi nigunii ees ja selles osas saame lihtsalt siit veel kaasa aidata. Et ma tänan omalt poolt kõiki konverentsil osaleid, ma tänan taaskord ka kõiki neid, kes on ühel või teisel moel hoidnud roheteemasid, hoidnud keskkonnateemasid, hoidnud taastuvenergiateemasid laua peal. Osaledes ka Armus festivalil, siis seal tulid päris mitmetest aruteludest välja, et ühte või teist asja peaks rohkem tegema või et erasektor peaks rohkem tagant utsitama, kohalikud omavalitsused peaks rohkem kaasama, siis minu hinnangul mitte üheski valdkonnas ei ole olnud rohkem konverentse, seminaare või koostöö mingisuguseid formaate, kui viimased 7 aastat tuuleenergia teemal Lääne-Eestis. Et see on minu isiklik tunnetus nende kutsete ja konverentside arvu vaadates, millel mina olen osalenud ja millel ma ei ole ka saanud osaleda, aga ma tean, et need toimusid. Et suur tänu kõigile. Ma arvan, et Eesti loodus on midagi sellist, mida tuleb hoida ja isegi nii keerulistel aegadel, kui võib-olla kogu Eesti fookus on suunatud praegu antud hetkel siis Narva peale, laiemalt Ukraina sõja peale, laiemalt energiakriisi peale ja ühel hetkel kahjuks eeldatavasti jälle ka COVID-i peale. Aga see ei tähenda, et nüüd ja praegu ei peaks tegelema ka sellega, mis on kestlik majandamine ja roheline mõtlemine. Aitäh! Ma võtan õiguse teha niimoodi täna, et me teeme esimese blokki ära ja siis kui on küsimusi ja arutelusid, me teeme neid enne pausi vahetult. Seepärast Madis, veel kord tänud. Teemad on suured ja teemad on keerukad. See loetelu ministeriumitest, kes merega tegeleb, on tõesti pikk. Et sealt vist ei puudu veel majandus- ja kommunikatsiooniministeerium, ainult Tallinna Tehnikaülikool on kasvanud läbi aja samamoodi erinevates valdkondades.
ja ma arvan, et on üks väga õige ja hea partner selleks, et siis neid väljakutseid püüda seljatada. Tiit Land ülikooli rektorina võtab väljakutsed vastu, ole hea, avasõnadeks on sõna rektorin. Aitäh, ja muidugi võtame väljakutsed vastu, kuidas siis teisiti, muidu ei ole meil kuhugi minna, et tere hommikust ja lugupeetud minister, et mul on väga hea meel, nagu ka Pille ütles, et Tehnikaülikool tervitab täna inimesi siin Kuressaares ja tavaliselt on Madis tervitanud mind saarel vallavanemana. Mul on vastu, väga hea meel vastu tervitada Madist Tehnikaülikooli poolt külalisena Saaremaale. Et aga see selleks, et Tallinna Tehnikaülikoole on teatavasti üks kuuest Eesti avalik-õiguslikust ülikoolist. Me oleme, see sõna tehnika ütleb seda, et me oleme tehnikaülikool, me oleme ainus Eesti tehnikaülikool. Meil on riigi poolt pandud kohustus läbi halduslepingute tagada inseneride, tehnoloogia, erialade, nii-öelda spetsialistide ja õpetajate järelkasv. Ja me oleme päris suur ülikool, meil on täna kokku peaaegu 2000 töötajat. Meil on ligi 10 000 üliõpilast ja meil on ligi 70 000. Noh, see ei ole küll ilus öelda, aga noh, nii-öelda ütleme, et elus ringi käivad vilistlast. Et see on väga suur hulk inimesi ja kindlasti on ka siin teie hulgas Tehnikaülikooli vilistlasi. Meie aastane eelarve, ma ei räägi rahast sellepärast, et ma tahaksin rahast rääkida, aga ma lihtsalt natuke korra mainin ka raha ja ütlen, mis on meie kõige suurem väljakutse, siis ma tulen võib-olla natuke ka raha juurde tagasi, eelarve juurde tagasi või teises kontekstis. On täna 120 miljonit eurot, natuke üle 120, ütleme, et tulud eelarve on 121 miljonit eurot. Miks ma seda ütlen, aga sellepärast, et sellest alla poole, see 55 miljonit on siis see nõnda nimetatud stabiilne rahastus, mis me saame riigilt, haridus- ja teadusministeeriumilt enne kõike, siis kõrghariduse läbiviimiseks ja teaduse läbiviimiseks ja samuti on ka selle hulgas raha siis, mis on tuleb Eesti teadusagentuurid, mis on konkurentsipõhine. Ja miks ma seda ütlen, ma ütlen seda, et nüüd teine pool, et üle poole Tehnikaülikooli eelarvest on, ütleme siis niimoodi, meie inimeste enda poolt sisse toodud ja see näitab seda, et ma tahan rõhutada, et Tehnikaülikool on väga ettevõtlik ülikool. Meil on väga palju ettevõtluslepingud, väga palju partnereid ja see maht lihtsalt peegeldab seda. Ja ma ütlen seda veel ka sellepärast, et ka rõhutada seda tänase seminari kontekstis, et me oleme ju täna siin selleks, et arutada ja koos visioneerida Tehnikaülikooli ja Kuressaare kolleegi nüüd tuleviku mitte ainult nii-öelda siin Saarema kontekstis, vaid ka laiemalt. Ja Kuressaare kolleegi ei ole asi ise eneses. Ta on Tehnikaülikooli inseneriteaduskonna koosseisus. Inseneriteaduskond ei ole asi ise eneses. Inseneriteaduskond on Tehnikaülikool. Tehnikaülikool ei ole asi ise eneses. Tehnikaülikool on laiemas kontekstis on teenib Eesti ja riigi ja rahva huve ja ka Eesti ei ole lihtsalt selles kontekstis asi ise eneses, vaid me oleme ka nii-öelda laiemas ökosüsteemis ja mul on väga hea meel, et meil tänase esinejad hulgas on ka Tiit Jürimäe, kes on Euroopa Komisjoni ja teaduse ja innovatsiooni peadirektoraadi, kui ma eksin, siis nii-öelda parandamid palun peadirektoraadist. Aga nüüd tulles tagasi Kuressaare kolleegi juurde, et Kuressaare kolleegi ja Tehnikaülikool, et Tallinna Tehnikaülikool ei asu mitte ainult Tallinnast, Tallinna Tehnikaülikool asub, võib nii-öelda, et peaaegu kõikides Eestima nurkades. Ma ise olen Võrukas, et Võrru päris ei ole jõudnud veel, aga no ütleme 70 kilometrit Võrust Tartus on Tehnikaülikooli kolleeg küll olemas. Samuti on Ida-Virumaal, Viruma kolleeg asub Kohtla-Järvel ja kolmas kolleeg on siis siin Kuressaares. Kuressaare kolleeg on teinud läbi ja nagu me kõik oleme teinud läbi erinevaid arenguetappe ja täna me oleme siin võib-olla natukene nii-öelda uue arenguetappi ootuses või lootuses ja mida me siis ka visioneerime. Kuressaare kolleeg on siis Kuressaare kolleegi nime all tänaseks eksisteerinud taas natukene üle aasta. Täpsemalt maikuus 2021. aastal võttis Tallinna Ülikooli senat vastu otsuse
reorganiseerida siis Kuressaare tolle ajal Mereakadeemia koosseisus olev nii-öelda keskus, Kuressaare keskus, siis kolledž, Mereakadeemia on ka tehnikaülikooli osa. Ja selle aasta jooksul on palju muutunud. Ma arvan, see kõige suurem muudatus, mida mina näen, et ma tunnen ennast peaaegu saarlasena. Ma olen siin sel aastal, ma arvan, kuuendat korda tõenäoliselt. Ma olen olnud jaanuaris, siis mais, juunis, juulis ja nüüd augustis. Ja selle ajaks mina näen, et on Kuressaare kolledžis on tekkinud kindlasti selline tahe ja soov teha midagi uut ja paremat. Ja see teema, millest me täna räägime, sinimajandus, on siis nii-öelda uus suund, mille me oleme, millis Kuressaare kolledž koostöös meie kõigiga oleme nii-öelda välja kristalliseerunud ja ma ei hakka ka võib-olla üle rääkima, aga Madis Kallas rääkis ja laiemalt rohepöördest ja et see oleks nii-öelda sinimajandus oleks roheline. Ütlen kõrvapõikene veel juurde, et tehnikaülikool on ka minu teada veel tänasel päeval ainuke Eesti ülikool, kus on rohepööre on nii-öelda strateegiliselt ülikooli juhtimisse toodud nii-öelda rektoreid asemel. Meil on rohepöörde prorektor Helen istub ka siin meiega saalis. Et kindlasti on see väga-väga oluline. Ja kui ma nüüd tulen veel kord natukene tagasi nii-öelda rahade juurde, siis lihtsalt sellise poliitilise ääremärkusena mainin ära, et Vabariigi valitsus teab seda väga hästi ja ka praegu koalitsioon on seda nii-öelda selgelt tunnistanud, et kõrghariduse rahastamine on jäänud, ütleme nii-öelda, et on sügavalt stagneerunud. Aga see selleks, ma arvan, et raha on meie üks mure, raha ei ole ju kunagi liiga palju, aga võib-olla pigem teine mure või teine nii-öelda väljakutse on see, ka millest Madis Kallas ütles, on koostöö. Et kuidas me nii-öelda siis kasutaksime ka seda raha nii palju kui vähem, seda on võimalikult hästi, võimalikult efektiivselt ja et meil tuleks sellest välja ka kõigile midagi kasulikku ja see ongi koostöö. Ja kolledži roll ongi ja ka enne kõike, veel kord ta ei ole mitte asi ise eneses, vaid kolledži roll regionaalse kolledžina on loomulikult teha koostööd koha peal, teha koostööd kohaliku omavalitsusega, teha koostööd ettevõtetega, teha koostööd kogukannaga. Et see on, ilma sellet ei oleks ju kolledžil selge seda funksiooni, milleks nad siis on olemas. Ja sinimajandus loomulikult Kuressaare ja Saarema on väga-väga ettevõtlik, ma ütlesin, tehnikaülikool on väga ettevõtlik ülikool, meil on siin vastase ka väga ettevõtlik kogukond. Ma näen siin väga suurt potentsiaali sinimajanduse, uue fookusvaldkonna arendamise kohalike ettevõtetega. Ma näen ka selget vajadust, veel kord rõhutas koostööd teha, rohkem koostööd ka erinevate ülikoolide vahel. Ma olen hea meel, et Tartu Ülikooli Pärnu kolledž on siin täna koha peal ja Maaülikool on see nende teemadega seotud. Kindlasti meie nii-öelda soov ja eesmärk on mitte jällegi teha midagi ainult ise enda jaoks või oma ette, vaid teha seda koostöös. Ja veel kord ma kinnitan üle, et tehnikaülikoole nii-öelda juhtkonna tasemel on nii-öelda tähtsustab Kuressaare kolledži arengut. Me oleme siin selleks, et teha kõike koos, kui mul on hea meel, et meiega on siin on erinevate rektoraadi strateegiabüroo liikmed töötajad, meiega on erinevad, meiega on teadusosakond, teadusvannaga osakonna esindajad, meid aitavad grandi kirjutajad, et ka mitte ainult Kuressaare kolledži ei vaja tuge grantide kirjutamisel, suurte grantide kirjutamisel ka Euroopa komissionid, vaid ka kõik ülikooli ja teaduskonnad vajavad seda. Ja veel kord, et me oleme siin selleks, et teha asju koos, me oleme siin selleks, et siia jääda ja loomulikult teha asju võimalikult efektiivselt ja veel kord, ma olen Madisega väga nõus, sinimajandus teha roheliselt. Soovin meile kõigile siis tänast päeva häid mõtteid ja tänan veel kord ka esinejad külalisi, kes ka Brüsselist olid meile nõus siia tulema. Et aitäh veel kord ja häid arutelusid. Aitäh.
ma arvan, et algus on juba väga hästi saanud õige tonaalsuse, sidudes kaks asja oma vahel. Kui keskkonnaministrina Madis rääkis ressurssidest, siis Kuressaare kolledž arutledes selle üle, kuidas edasi, jõudsime huvitava mõttekäiguna, et üldiselt on kogu teadustegevuse areng olnud möödunud sajanditel suunatud sellele, kuidas ressursse ära kasutada. Nüüd on käes aeg, kuidas teadusarendustegevus tuleks suunata sellele, et ressursse juurde tekitada, juurde leida ja lõppkokkuvõttes ka ju keskkonnale midagi tagasi anda. Niimoodi, et keskkond ja inseneeria selles mõttes puutuvad väga hästi kokku. Ja inseneeriateaduskonna dekaan, Fjodor Sergejev, ole hea, kord on sinu käes. Tehnikaülikool ja keskkonnaministeerium on teine teisele tegelikult väga lähedal. Tere ka minu poolt, kallid kolleegid, ministeeriumi esindajad, kohalik kogukond, kolledži pere, külalised. Ja me oleme täna siin kogunud seminaril, mille nime üle on juba siin ka arutatud, et Tark meri, mis on selleks, et arutada Tallinna Tehnikaülikooli Kuressaare kolledži plaanid käivitada sinimajanduskeskus siin samas Saaremaal. Aga nii nagu me viimasel ajal kogu aeg rõhutame, kõik asjad peavad olema meil targad, nutikad, mis eeldab ka tehnoloogilisi lahendusi, ehk teadust, kindlasti teaduse arendustegevust ja tehnoloogilisi lahendusi. Ja see pärast inseneri teaduskonna esindajana ma praegu siin seisan teie ees, et ka rääkida sellest, et mida me teaduskonna tasemel tahame ka teha siin Saaremaal Kuressaare kolledžis. Enne kui Kuressaare kolledži arenguplaanidesse laskuda, ma tuletan meelde, et tõesti Kuressaare kolledž taas moodustati alles eelmisel aastal 1. juunil ametlikult. Nii et meil on olnud tegelikult väga hea algus. Me oleme juba praegu seadnud endale väga kõrged eesmärgid ja oleme ka mõned asjad ära teinud. Sellest ma räägin natukene hiljem. Aga veel meeldetuletuseks, et tehnikaülikooli põhikirja järgi kolledž ja kolledžid on võrdsustatud instituutidega, mis tähendab seda, et nad peavad kuuluma suurema struktuuri üksuse sisse nagu teaduskond. Ja Kuressaare kolledž on osa inseneri teaduskonnast. Ja samas teine asi, mis siit tuleneb, on see, et kolledž peamisel tegeleb õppetegevusega. Kuigi meie strateegilised eesmärgid on ka selles, et kolledžid tegeleksid, kolledžid ja Kuressaare kolledž tegeleks teadusarendustegevusega. Mida on ka siiamaani Kuressaare kolledžis on ka tehtud, aga teises valdkonnas. Ja lisaks veel tuletan meelde, et eelmise aasta maikuus senatis tehtud otsuse tulemusena tekis olukord, kus tehnikaülikoolis väljaspoolt Mustamäe linnakud asetatud kolledžid, nii nagu rektor juba mainis, meil on kolm kolledžid, Ida-Virus, Viruma kolledž, Tartus ja Saaremal, et kõik kolledžid kuuluvad inseneri teaduskonna struktuuri. Ehk see on väga selge märk sellest, et kolledžid on seotud inseneeriaga, tehnoloogiaga. Kaks neist on riiklikul tasemel regionaalse tähtsusega kolledžid, Viruma ja Kuressaare kolledžid ning kolmandaks on siis Tartu kolledž. Igal kolledžil on välja kujunenud valdkondlik ja
oma paiknemisest, regiooni spetsiifikast, eelkõige siis kohaliku tööstussektoriga seotud eripärast tulenev kompetents. Ja näiteks Viruma kolledžil on väga tugev seos põlevkivi ja keemia tehnoloogiaga, kuid mitte kindlasti ainult. Ja Kohtla-Järvel paiknevas kolledžis edukalt aastaid tegutsemas põlevkivi kompetentsikeskus, mis on teadus- ja arenduskeskus, pakub teenuseid ettevõtetele ja avalikule sektorile, peamiselt põlevkivi ja keemia valdkonnas, kuid ka tänapäeva arengute valguses seoses õiglase ülemineku fondiga ja protsessiga. Kindlasti ka vaatame oma strateegiat ka Viruma kolledži osas üle. Kuresaares paikneb väikelaeva ehituse kompetentsikeskus, mis on jällegi teadus- ja arendusüksus, mille eesmärk on valdkonna oskusteabe koondamine, arendamine ja levitamine. Ja keskus pakub väikelaevade disaini, projekteerimise ja muudel katse teenuseid ning tegeleb merelises keskkonnas kasutatavate materjalide testimisega ja arendamisega. Ja seda on juba tehtud siin väga suhteliselt kaua ja väga edukalt. Tartu kolledžil on kompetentsid, mis on seotud peamiselt ehitussektoriga. Uue valdkonna ma nimetan ka telemaatika ja raukate süsteemide suunda ning tööstusekoloogiat. Ja ma seda mainin see pärast, et Tartu kolledži puhul ehitus valdkonda ja telemaatika raukate süsteemide tegevused, mis on seotud eelkõige õppetegevusega, jagatakse vastavalt ehitusvaldkonda peamajaga, ehk Tallinnas paiknevate üksustega ehituse ja arhitektuuri instituudiga, ehk õpetajakse tulengeid koostöös. Ja telemaatika ja arvukute süsteemide osas jagatakse tegevusi Viruma kolledžiga. Miks ma seda mainin? Ma tahan näidata, et meil suures teaduskonnas, mis on rektor juba hakkas rahast rääkima ja mahtuda, siis ma ei saa sellest mainimata. Ja et inseneri teaduskond on kõige suurem Tallinna Tehniku Ülikooli teaduskond. Ja rahast rääkides me moodustame umbes kolmandiku ülikoolist. Teadusarenduse tegevuse osas me isegi moodustame 40% ülikoolist. Ja rektori poolt kirjeldatud olukord, kus riigipoolne rahastus on ainult pool rahast, mis meil on kasutamiseks, siis see näitab ka seda, et inseneri teaduskond suudab tuua sisse päris arvestatavas mahus vahendeid, ressursse. Ja kui rääkida ettevõtluslepingutest, siis inseneri teaduskonna osakaal on lausa 60-70% sõltuvalt aastast. Nii et meil on ressurssi, tegelikult ressurssi on ja nagu on räägitud, raha on alati võiks olla rohkem, aga ikkagi ressurss on täiesti olemas ja küsimus on pigem selles, see sama tark mõtlemine, nutikas mõtlemine, et kuidas seda paremini efektiivsem ära kasutada. Ja küll me teame, et täna me istume siin saalis väljas, on 30 graadi sooja juba, aga eks need on meie mõjud, mis me oleme loodusele avaldanud oma tegutsemise ajal ja tulenevalt globaalsest kliima soojenemisest, aga ka mitte sellest, võib-olla ka üldiselt vaadates me peame ikkagi iga valdkonda arendada jätkusuutlikult, tuues kaasa vajadusel leida uusi lahendusi, tõhusamaid, säästavamaid ja nutikamaid tehnoloogiaid, kindlasti keskkonnasõbralike nullemissiooniga ringmajanduslike ärimudeleid ja iga ressursi maksimaalselt
väärindamist ja ärakasutamist. Ja see pärast lisaks laeva ehitusele, kui rääkida siis Kuressaare koledžist ja plaanidest, siis lisaks laeva ehitusele, mis juba praegu Saaremaal on olnud kõige suurema käibega majandusharu, peaks koledž tulevikus olema rohkem seotud sinimajanduse ja rohepöördega. Ja see on paratamatu. Me ei saa sellest kuidagi üle ka ümber. Ja see kindlasti ka seotud uute tehnoloogiate maale toomisega. Ja kuigi juba täna ka räägitud sellest, et sinimajandus, kas see on siis rohe, mis asi see on, et see on tõesti väga, väga uus suund ja selle suuna arendamine on kindlasti väga perspektiivne, ehk jälle ma rõhutan jätkusuutlikkust, efektiivsust ja samas on ta nii uus, et meil puuduvad asjakohased regulatsioonid, puuduvad ka pikaajalised uuringud, millest talle saaks toetuda ja ka vastav praktika Eestis, nii et sisuliselt me peame alustama nullist, mis on kindlasti väga keeruline, aga ei ole võimatu. Ja nagu me teame, kõik head asjad said alguse mõttest ja see mõte on meil juba tekkinud, nii et me peame tegutsema. Ei ole aega arutamiseks, me peame tegutsema. Ja kavandava keskuse eesmärgiks on just panna aluse võimeka, aktiivse ja kompetentsi sinimajanduse osas klastri loomisele, ehk kogukonda tekitamisele. Selleks, et arendada koostööd ettevõtetega ja pakkuda neile vajalikud teenused, seda nii teadusarendustegevuses, õppetegevuses ja tehnoloogiliselt ja kindlasti ka, ehk me varsti kuuleme neid täpsemaid plaane, aga kindlasti ka nii-öelda laborite teenused on see üks oluline osa meie kavandatud tegevustest. Kindlasti sellise klastri kogukonna käivitamine eeldab palju energiat ja tööd just protsessi algfaasis, aga ma olen kindel, et seda tahet ja võimekust on. Miks? Miks ma olen nii kindel? Natukene tehtud asjadest. Ma olen siin Saaremaal juba teist nädalat. Eelmisel nädalal toimus Saarema koledži ruumides ja ka siin tulekojas üks üritus. Siin tulekojas oli õhtu ülikool, mida me korraldasime eraldi. Lisaks sellisele üritusele nagu CERNi Balti suvekoolile, mida me korraldasime koledži pindadel. CERN on väga teadus, arenduspõhine struktuur ja kogukond. Ja meie leidsime, kuna meie plaanid ka inseneriteaduskonna tehniku ülikooli plaanid on tihedalt seotud CERNiga, siis me just leidsime, et selle suvekooli võiks korraldada Saaremaal. Mitte ainult sellest, et Saarema on nii hea, siin on puhas õhk, puhas meri, head inimesed, vaid ka sellest, et see sama kogukond, need samad inimesed on tõesti väga huvitav teadusest. Ja seda ma väga hästi tundsin just õhtu ülikooli üritusel, kus osales surusjärgus 80 inimest. Inimesed kuulasid kõik ettekanded, mis olid esitletud väga erinevatest valdkondadest, nii
meditsiinist, genoomikast, geoloogiast, materjaliteadusest ja tuumaainetest ja tuumeenergiast, kõikides tuumeaukudest, kõikides me mustadest aukudest, kõikides me rääkisime sel seminaaril. Aga ma nägin, et inimesed olid väga huvitatud teaduses, teaduspõhilisuses ja tehnoloogias. See pärast ma tõesti siiralt usun, et Saarema kogukond tahab neid muutusi, tahab olla osa uutes arengutes ja panustada ka oma kogukonna arendusse. Kurasaare College'i nõukogu oma istungil 24. märtsil on juba teinud otsuse, et muuta struktuuri ja lisaks laevaehituse ja hüdromehaanika uurimusrühmale tekitada ka sinimajandustehnoloogiate töörühma. Ja see ei ole, need ei ole kaks ainukest, siin on ka, me tegeleme ka meretehnikaga, ettevõtlusega, elamusmajandusega ja muude asjadega ja tegevustega, aga see juba näitab seda, et kolledž on seda esimest sammu on teinud ja ette astunud. Ametlikult Läänemere sinimajandus arenduskeskus on loodud ja kolledž hakkab kõikides oma strateegiates lähtuma sellest, et need tegevused peavad olema jätkusuutlikud, toetama üksteist ja kindlasti peavad lähtuma kohaliku kogukonna huvidest. Mina inseneriteaduskonna dekaanina kindlasti toetan kolledži tegevusi, toetan tehnoloogia arengut ja siis on sellest, et inseneeria areneks tervikuna ka Eestis, tervikuna ja seepärast kõik meie ressursid, nii rahalised kui ka inimresursid, mis meil olemas, me proovime ja tõesti tahame kasutada efektiivselt selleks, et me areneks kiiresti ja mõnes osas näitaks eeskuju teistele riikidele, mitte ainult Euroopa Liidus, vaid ka terves maailmas. Nii nagu me tahame seda teha Ida-Virus õigluse ülemeneku osas, nii samuti me saame kõiki neid asju teha ka siin Kurassaares ja Saaremal. Aitäh! Aitäh, professor Sergejevile, ja ma saan nii palju lisada kogukonna esindajana, et võib-olla siis Madise kui keskkonnaministri viidatud viibimine näiteks tuuleparkide arendamisel või siin täna nüüd ettevõtet liidu poolt on ka siis vesiviljeluse inimesed kohal, et kalakasvatuse, vetika kasvatusega. Et suur olk nendest viibimistest ongi tegelikult seotud sellega, et me oleme eranud mere keskel aasta tuhandeid, aga mis päriselt meres on, me siia maani ju ei tea. Ja tuuleparkide arenduses ka suur osa ressursist on kulutatud sellele, et lihtsalt uurida, mida teha saab ja kuidas teha saab. Samas mul on hea meel, et kogukonna peale läks jutt, kogukond ongi ootuses ja kogukond on ka mõnes mõttes teelahkmel, sest kõik eestlased, tegelikult kõik maailma rahvad teavad, et on väga palju trende. Üks on see, et tahetakse moodsat, kaasaegset, uudset, jätkusuutliku, aga ei taheta näha seda oma tagaaias. Ja see on ka üks väljakutsetest, mis ootab Saaremaale ees. See on Hiiumaal läbi käinud, see on Muhus, see on kõigis merelistes keskkondades ja see on üks väljakutsetest kindlasti, mis kolledžis loodud sinimajanduskeskuse ees leiab, et kuidas leida see tasakaalupunkt, andes võimaluse kaasaegseteks ja perspektiivikateks arenguteks ning jättes alles ka selle keskkonna, mida me väga hindame ja kus me tahame olla. Mis kolledžist siis saab, mis sinimajanduskeskuses saab, Merit Kinsigo,
Tallinna Tehnikaüli Kuressaare kolledži direktor . Võib öelda , et teeb siis nii-öelda võtmeettekande täna . ja me paneme ette plaani , mis on päris pikk . aga me paneme ette selle plaani selges teadmises , mida kinnitas ka Madis . me peame otsuseid tegema täna . et me arutasime , meil ei ole mõtet teha 5 aasta plaani ja 10 aasta plaani . me paneme paika , kus me tahame olla 15 aasta pärast ja kõik ülejäänud aastate plaanid tekivadki , kui me selle eesmärgi poole tõsises usus suundume . Merit , ole hea , parandan sinu . Ah, tere , ma just mõtlesingi , et minul ekraanil on , aga teie ei näe , et ma võin ju sinu omaette rääkida , aga teie ei näe . oli kord saar keset merd . selline ilus , puhas , väike . puhas meri oli ümberringi , kalad lõid lõpsu , mesilased lendasid , linnud lendasid , inimesed elasid . saare peal oli väga mõnus , saar oli puhas . inimesed võtsid vastu , mis loodus andis . kui oli kala , said kala . kui kala ei olnud , siis ei olnud . korjasid marju . elu oli ilus ja rahulik . tundub muinasjutuna . paraku see ei ole muinasjutt . see on meie ajalugu . kuniks ühel ilusal päeval algas areng . tööstuse areng . teisisõnu umbes tööstusrevolutsioon algas suuremalt aastal 1760 . esimene neist . ja mis siis juhtus ? juhtus see , et inimesel tekkis huvi saada rohkem , saada kiiremini , saada paremini , müüa edasi , saada vahelt kasu . ja kus me siis oleme välja jõudnud selle ajaga ? see meie tänapäev siis laias laastus , napilt 250 aastaga oleme me suutnud tarbida rohkem , kui loodus meile suudab anda . me oleme , no näiteks Läänemeres on saavutatud juba enam-vähem kalapüügilagi . meil on igal aastal maailma vetesse läheb 8 miljonit tonni plasti . 47 aastaga suudeti merre uputada 200 000 tonni radioaktiivseid tuumajäätmeid . kõigest 50 aastat tagasi napilt lekkis meredesse 300 000 tonni õli ja toornaftat aastas . tasakaal on paigast ära , toitaineid tuleb vette kiiremini , leostub maa pealt ja inimtegevusest , kui loodus jõuab vastu võtta . vetikad vohavad , aga kuna päris palju kala ja teatavad kindlad kalaliigid on välja püütud , siis pole keegi , kes neid vetikaid sööks . tarbida inimesed neid veel sellises mahus ei oska ega kasutada , et see ei oleks probleem . ja vöörliigid , tugevamad liigid , tasakaal looduses on muutunud , võidutsevad need , kes on kohanemisvõimelisemad . ja olukord on selline . napilt 250 aastaga oleme me suutnud põhimõtteliselt jõuda siia välja . miks me siin siis täna oleme ? just sellesama eelmise slaidi pärast . inimene on suutnud tarbida rohkem , kui ta on suutnud hoida . maailm on niivõrd kiires protsessis . kuidas ma siis ütlen , hukatuse poole ? võib-olla mitte nii morbiidselt . aga tänu inimkonna inimtegevusele oleme jõudnud siis sellisesse punkti , kus toimuvad maailmas protsessid , mida inimene enam ammu ei suuda kontrollida ega veel vähem peatada . alles eile ma lugesin ühte head lauset , et kui sul on kõik kontrolli all , siis ei liigu sa edasi piisavalt kiiresti . kui nüüd ironiseerida , siis tõepoolest sellega on inimkond väga hästi hakkama saanud .
Me liigume niivõrd kiiresti edasi oma tarbimises ja oma saamaimus, suutmata enam seda kontrollida. Et järelikult on justkui kõik õige. Aga paraku on meil ainult üks planeet, kus peal elada. Inimene ei ole nii hästi kohastunud ega nii kuulikindel, et ta suudaks teistel planeetidel elada. Ja sellepärast on meil ainult üks planeet, mis võiks olla ka elamiskõlblik järel tulevatel põlvedel. Paraku on need protsessid niivõrd mastaapsed ja globaalsed, et siin ei aita ainult ühest valdkonnast, ühest grupist, ühest ülikoolist ja ka ühest riigist. Siin on vaja palju suuremalt asi ette võtta. Ja mis veel hullem, enam ei aita see sellest, kui tulevad näiteks merebioloogid vaatavad. Turska ei ole. Teeme midagi. Kas on võimalik teha bioloogidel midagi, tursa populatsioon näiteks taastada üksinda? Sõltumata sellest, mis teiselt samal ajal teevad. Aga see traalimees tuleb ikka või kalamees ja piiab selle kala samal ajal välja. Isegi kui bioloogidel ja kalakasvatajatel õnnestub midagi peale kasvatada ja taastada. Või noh, jõuame kokkuleppele. Bioloogid ja kalamehed. Okei, me ei püüa seda turska välja. Või kala. Oleme kahekesi korralikud, head, näitame üles head tahet, hakkame populatsiooni taastama. Ja siis on mere ääres näiteks üks tehas, kes otsustab, et aga mina tahan ikkagi toota midagi. Ja tegelikult need heitveed ja kogu see märk, need jäätmed mind ei huvita väga. Väga hea ja mugav on need sinna mere poole suunata vaikselt. Näide. Või siis on mere ääres on talumees, põllupidaja ütleb, et aga mul on vaja veisid pidada. Ma tahan ka tubli olla, ma tahan võib-olla need rannaalasid niita või hooldada. Näete, mul on vaja selleks, et mul on siin veised peal. Ja mul on vaja traktoritega seal käia. Ehk siis üksi me midagi ära ei tee. On tohutu väljakutse lahendada sellised suuri probleeme mastaapselt globaalses mõõtmes. Ja sellepärast meil ongi vaja ühendada need jõud. Ühendada erinevate valdkondade ja alade teadlased, ühiselt pingutada. Me peame kõik investeerima oma teadmisi, kompetentsi, aega ja energiat. Selleks, et töötada välja terviklike ja toimivaid lahendusi. Me oleme nendes muutuste keeristes ja selles kiirrongis juba mõnda aega, aga toimivaid lahendusi ei ole tänase päevani leitud. Muidu me oleks saanud ju selle kiirrongi hoogu peatada. Ja selline piiride ja sektorite ülene koostöö on vähemalt minu tagasihoidliku hinnangul tuleviku normaalsus. Enam ei saa vaadata, et inseneriteaduskond, loodusteaduskond, bioloogid, füüsikud, keemikud, sotsiaalteadlased. Me peame kõik oma jõud koonduma, et seda ühiselt vaadata. Nii et selles suhtes või selle pärast on mul väga hea meel, et seda on öelnud ka meie enda ülikooli sisesed inimesed juba ja jõudnud tõdemuseni, et me peame tunnistama meie seisvad väljakutseid. Ja meie enda väärtushinnangud vajavad ümber mõtestamist. Ning mis oluline, me kõik peame oma mugavussoonist ja mõnes mõttes ka nii-öelda silotornidest välja ronima, et jõud koondada. Sest meie keskkond on see, mida me tarbime, ressursid on see, mida me tarbime, aga me peame endale aru andma, et see samas inspireerib meid, kohustab ja ta seab ka piire. Me ei saa ilma piirid ette tarbida vastutustundetult. Kui me räägime Kuressaare kolledži visioonist või filosoofiast, ütleks ma pigem, siis ma olen jõudnud oma kolleegide ja meeskonnaga rõõmsalt ühisele arusaamisele ja tõdemusele, et meie nägemus on see, et ei tohi ületada keskkonnataluvusvõimet ega kahjustada selle seisundit. Et iga tegevuse eesmärgiks peaks olema keskkonnaseisundi paranemine või taastamine. Me ei saa olla enam ressursside kasutajad, me peame tagasi panustama.
Aga see on võras väljakutse, ainuüksi juba selle algolukorra positsioneerimine või kaardistamine või kindlaks tegemine. Et mida iganes me tahame teha, me ei tea tegelikult ju seda täpset mõju kõik võimalikes kõikidele osapooltele nii-öelda. Ja ainuüksi selle algse mõju tuvastamine ja nullpunkti ja tasakaalupunkti leidmine on äärmiselt keeruline. Et siin ka üks asi, mille suunas alles liigutakse. Tänasel päeval ei ole seda tasakaalupunkti ja nullpunkti leitud ühelgi asjal. Mulle väga meeldib rohelises leppes. Roheline vanne nii-öelda. Ära tee kahju. Ära kahjusta. Ja samamoodi on Ülo Vooglaid öelnud, et targaks mitte ei õpita, vaid mõeldakse. Siin on juba mainitud korduvalt, mis on sinimajandus või sinimajandus kui selline. Ma siiski igaks juhuks räägin üle põgusalt. Et sinimajandus on kõiki sektoreid või sektorite üleseid tegevusi hõlmab, mis siis baseeruvad ookeanide maailmameredega. Nii otseselt, näiteks kalapüük, vesiviljelus, taastuvenergia, veemakestamine, rannikuturism, kui ka kaudsed tegevused, mille peale võib-olla esimese hooga ei tulegi, näiteks kalatööstused, biotehnoloogia, laevaehituse remont on suhteliselt otsene seos, aga ka näiteks laevade ujuvkonstruktsioonide projekteerimine, insenerlahendused, tsumbad, targad tsumbad, nutikad laevad, autonoomsed laevad. See on kõik osa sinimajandusest ju. Tänasel päeval on Euroopa Liidu sinimajanduse valdkondades 4,5 miljonit otsest töökohta. Ma ütleks, et päris muljetavaldav number. Aga mis see jätkusuutlik sinimajandus siis on? Lühidalt öeldes on see areng, mis rahuldab praeguse põlvkonna vajadusi ja püüdlusi, seadmata see juures ohtu tulevaste põlvkondade samalaadseid huve. Kui me oleme rääkinud ressursside tarbimisest, siis ma arvan, et kõik on teadvustanud tänaseks päevaks, et me oskame kõik tarbida suurepäraselt, kui palju mist oskab tagasi panustada. Kes on midagi viimati tagasi panustanud? Näiteks mõne puu istutanud. Kaasa aidanud mõne elupaiga loodusliku koosluse taastamisele. Leitanud midagi head või ägedat. Modelleerinud mõne väga vajaliku mudeli. Variante on ju tegelikult väga palju. Me ei pea kõik sööstma loodusesse ja merre füüsiliselt. Me saame ju aidata ja panustada ka teistmoodi uuringutega. Aruteludega, kaardistustega, modelleerimistega, innovatsiooni leiutustega. Kõik ei pea olema füüsiline, mis ongi hetke tulevik või hetke seisukord, et me oleme liikunud edasi sellest füüsilisest maailmast. Inimesed ei ole saanud selgeks jätkusuutlikku tarbimist. Läbi aasta sadade ja tuhandete on olnud ju korduvalt sellest näiteid. Ma ei väsi toomast näitena seda, et juba aastal 867 või midagi sellist, kui Islandile maandusid esimesed viikingid ja hakkasid küttima morskasid, suutsid nad selle morsapopulatsiooni seal hävitada 30 aastaga. Peaaegu. Islandilt need morsad kolisid igal juhul minema, Gröönimaale läksid. Umbes 1000 aastat hiljem toimus Islandil sama vaaladega. Et kui oli Euroopas ja Skandinaavia maades kehtestatud vaalapüügi seadus, vaadati, et vaalasid hakkab väheseks jääma, siis Norra vaalapüüdjad läksid Islandi vetesse. Ja kordus sama. Põhimõtteliselt 30 aastaga püüti ja hävitati seal Islandi ümbruses vaalapopulatsioon suurvaaladel. Nii et ei õnnestu väga, isegi kui ei tahe on algselt olemas. Eks üritasid ju nimadki algselt mõelda, et püüame vähe võtta.
et otsa ei saaks. Aga raha lõhnab hästi või siis meelitab nagu meie võtt. Nii et kui võtta kokku see tees, siis minu arust on see suurepäraselt Euroopa Komisjonil sõnastatud, et paneme selle rohelise sinisesse või sinise rohelisse ja me saamegi kokku jätkusuutliku sinimajanduse. Ja miks siis jätkusuutlikus? Sellest me saime aru, et ressursid saavad otsa, peame tagasi panustama. Kui võtta meelevaldselt, olen võtnud välja rohelisest kokkuleppest, siis mis on mõningad prioriteedid, on ökosüsteemi ja bioloogilise mitmekesisuse kaitse ja taastamine, ressursi reostuse vähendamine, õhus, vees ja maal, ringmajanduse põhimõtete juurutamine, jäätmekäitlus, sinimajandus, kalandussektor. Minu arust see sobib suurepäraselt. Täpselt kõik see, millega me plaanime süvendatult tegelema hakata siin Kuressaares. Samas on Euroopa Liit ja terve maailm muidugi võtnud endale tohutult palju kohustusi, ülesandeid ja eesmärke, et see globaalne soojenemine pidurdada, et ei toimuks nii kiiresti see temperatuuritõus õhus, maas ja veel vees. Ja selleks, et neid eesmärke saavutada, on vaja tohutut investeeringute mahtu. Nii nagu ülikoolisiseselt oleme juba kuulnud ja ministeeriumi tasandil kuulsime või esindajalt, et raha läheb päris palju vaja. Nii ka Euroopa Liidu eesmärkide saavutamiseks, aga siin on need suurusjärgud sellised, et siin ei aita ainult jällegi ühest riigist. Ega kahest riigist. Tegelikult ei aita ka ainult Euroopa Liidust, aga see on see piirkond, kus meie tegutseme praegu. Ja kõik, mis me saame teha, on anda oma panus. Kui me rahaliselt ei saa panustada, siis me panustame oma teadmistega, oma aja ja energia ja kompetentsiga. Ja seepärast võibki öelda kokkuvõttes, et see kliimaneutraalsus selleks, et saavutada, ei ole lühiajaline tegevus. Põhimõtteliselt iga suurema muutuse jaoks läheb aega üks põlvkond maailmas. Ja nagu keskkonnaminister Madis ütles juba enne, siis need otsused on juba mõneti hiljaks jäänud. Need otsused ja teod oleks juba tänasel päeval peaks käima. Me ei saa enam arutada, ainult teha lihtsalt visiooni ja arvamusseminare. Nüüd tuleb võtta vastu otsuseid ja tegutsema hakata. Meres on näiteks bioloogiline mitmekesisus, kalapüük ja laevad on oma vahel väga tihedalt seotud, nagu ma enne ütlesin. Aga selleks, et midagi muutuks, on vaja ju ka seda ressurssi ja ressursi asukohta hoida ja kaitsta. Merelised kaitsealad ja natuuraalad on üks neist, on tänapäeval olemas tänases ühiskonnas. Paraku nendest ei piisa. On küll hinnatud ja arvestatud, et iga merekaitsealadesse investeeritud euro toob tagasi vähemalt 3 eurot, mis isenesest peaks olema ju päris palju lubav ja tõotav, aga ka sellest rahast ei piisa. Tuleb seda väärtust juurde luua rohkem. Ja ka neid alasid, neid kaitstavaid alasid ei ole piisavalt. Tänasel päeval me ei suuda hoida oma merede head seisundit ja seda taset praeguses mahus. Meil on vaja, oleks vaja kaitse alla võtta rohkem meresid ja tegeleda tõhusamalt nende valdkondadega. Kui me räägiks natukene Läänemerest, siis Läänemeri on suhteliselt noor meri. Miks just Läänemeri? Sellepärast, et siin sees me oleme. Läänemeri meid ümbritseb. See on kuulutatud eriti tundlikuks merealaks, mille looduslik seisund või keskkonnaseisund
hakkas oluliselt halvenema umbes 100 aasta eest. See on tohutult intensiivse laevatatavusega meri. Olukord hakkas halvenema juba enne teist maailmasõda. Ja tänaseks päevaks on asi päris kehv. Näiteks on meil Läänemeres surnud või hapnikuvaesed soonid. Kes ei tea, mis need on, siis need on meres põhjatsoonid, kus on väga vähe hapniku või üldse mitte hapniku. Ehk siis sellised soonid, kus ei saa keegi väga elada. Kalad seal ei ela ja selleks kohastunud, annoksilises keskkonnas kohastunud elama on väga vähe liike. Viimase 100 aastaga on see ala kasvanud 10-kordselt ja siin ka palju lühema perioodiga on näha, et need alad kasvavad tohutu kiirusega. Need ei ole vähenema hakanud. Samas neid uuritakse, neid tuvastatakse ja fikseeritakse, et need on meil olemas ja alad laienevad ja nendime fakti. See on tõesti nii. Nad laienevad. Olukord on halb. Olukord on väga halb. Mis me selleks teeme, et see tagasi läheks, et see protsess pöörduks ümber? Minule teadaolevalt ei ole suudetud üheski maailma osas veel hapniku vaeseid või hapniku vabu piirkondi vähendada. Miks Saaremaal? Miks me siin sinimajandusest räägime just nimelt Saaremaal? Sellepärast, et nagu meil rektor ütles, meil on siin Eesti ainus tehnikaülikooli esindatus. Me oleme siin kolledžina olemas. Ma täiendaks veel dekaani lauset, et regionaalse kolledži funktsioon ja roll ei ole tõesti mitte ainult õppe, vaid on ka teadusarendus. Ning lisaks mina rõhutaks omalt poolt veel ka seda, et ka kogukonna ja ühiskonna teenimine on regionaalse kolledži hästi oluline roll. Et viia siin regioonis kokku just nimelt see teaduspool ja ettevõtluspool, et need kaks omavahel kokku jõuaksid. Ja siis vastavalt regiooni eripärale, kus, kes millega tegeleb, et juba said ära mainitud Virumaa ja Tartu. Meie geograafiline paiknemine. Me oleme saarkeset merd. Millega me siis veel tegeleme, kui mitte merega? Meri on meil ümber ringi, me ei saa sellest üle ega ümbert. See on oluline meie jaoks logistilises seisukohas, see on oluline meie jaoks toiduna, sissetulekuallikana. Et see on eluliselt oluline saarlaste jaoks, et võibolla mandril elavad inimeste jaoks on see mõneti eksootika. Meri ja ranna äär tähendab puhkust, vaba aega, kõiki neid mõnusid. Siis saarlase jaoks tähendab see argipäeva. Kui on torm, kas praamid liiguvad ja lennukid lendavad? Kui on meri reostunud, kas meil seal üldse kala on? Kui on kuuma laine, sinimetikas möllab, ujuma ei saa. Ja nii edasi. See on meie elu, millega meie peame toime tulema. Ja millega me muidugi tulemegi maast madalast. Ajalooline ja kultuuriline pärand. Ma nimetasin seda täiesti omavoliliselt saarlaste võõrandamatuks õiguseks. Selles mõttes, et merel laevad on olnud ajalooliselt midagi sellist, mis on valdavalt seotud merega. Maismaal ei ole laevadega mitte midagi teha. Ja merd ei ole ka maismaal. Ja samamoodi ei saa väga ka võrrelda jõgesid või järvesid merega, sest need on täiesti erinevad isiksused, ütleks ma. Igal ühel on oma hingise loomi olemus. Meie kultuuri ja ajalugu on vürtsitanud ja rikastanud loomulikult viikingid, nagu te teate. Et seal mere ääres oli tore kasvatada ja püüda kala ja kasvatada lapsi,
nii kõva, enamuse aasta oli rahulik, aegajalt tulid viikingid merelt, siis valati palju verd, möll käis, aga nad jätsid oma jälje, jätsid oma pärandi. Ja tänu sellele näiteks on Lääne-Eesti saartel juba ajalooliselt olnud saarlased, oluliselt pikemad kui mandri eestlased. Et antropoloogia tõestab, on geeni uuringud tõestanud seda, et on igatepidi jälgi jäänud siin viikingitest. Geopoliitilise sobivuse alla liigitaks ma seda, et meri on meil lähedal. Meretuulepargid tulevad ka kohe merre, väga suure tõenäosega, sest me ju ei räägi sellest, kas nad tulevad. Muidugi nad tulevad. Me räägime tänasel päeval, millal nad tulevad ja et nad võiks juba kiiremini tulla. Sest et energiat on meil vaja, eriti hetkel valitsevas olukorras maailmas. Nii et kui rääkida meretuuleparkidest, siis kindlasti on Saaremaal see eelis, et me oleme nendele tulevikus kõige lähemal, kui me saartest räägime. Ja Lääne-Eesti mereala on väga perspektiivne selle jaoks, ka hästi kaardistatud, arengud käivad, et igal juhul on ainuke loogiline koht siis võtta ka selleks pisikeseks pidepunktiks või esimeseks staabina tekitada siia pisikene keskuse üksus Saaremaale. Ja ma näen seda küll Kuressaare kolledži kas ühe osana või tugeva koostöövormine ja kohana. Ja rikkalik praktika baas ongi täpselt see, et meil on merd, meil on kala, meil on laineid, rannikud, tuulikuid tulevikus, võrke, kalakasvatajaid ja meil on ka inimesi, mida on korduvalt dekaan ja rektor ka rõhutanud, mida mina ka rõhutaks. Meie üheks olulisemaks ressursiks on inimesed. Need on meie väärtus. Ja koos ka oma praktilise ja ajaloolise mäluga on ka nemad meie väärtus. Et me ei saa siin praktiseerida tulevikus ja uurida mitte midagi, kui meil ei ole oma inimesi majas sees, ega ka saarlasi, kes siin elavad, ega ka neid ettevõtjaid, kes tahavad saarepeal midagi teha ja korda saata. Nii et minu arust on Saaremaa ainuõige ja loogiline valik, kui me räägime sinimajandusest ja selle keskuse loomisest. Ja kui me nüüd jõuame selle 15 aasta visioonini, siis esimeseks asjaks ütleksin ma seda, et kolledži meeskond on koos ülikooli rektoraadi ja strateegia meeskonnaga teinud tugeva ajurünnaku. Me oleme analüüsinud olukorda, me oleme teinud mõtestamisi vasakule paremale ja leidnud, et kuna sinimajandus on ääretult suur ja lai valdkond, siis päris kindlasti me ei jõua kõigega tegeleda. Nii et oleme välja sõelunud teatud teemad, mis meid kõnetavad Kuressaare kolledžis, mis on ka potentsiaalsed tugevused ja koostöökohad meil meie ülikooliga, sest et me ei saa lähtuda ainult sellest, mis meil on hetkel Kuressaare kolledžis olemas. Nagu dekaan ütles, siis on sisuliselt tegemist uue olukorraga, uue valdkonnaga, kus tuleb väga palju asju nullist alustada. Siis ma veidi oponeeriks sellele, et sinimajandus oma olemuselt ei ole uus asi. Kalandus, meri ja kõik see on ju laevandus. See on meil kõik olnud ju sajandeid. Aga mis on uus, on see jätkusuutlikkuse nüans. See jätkusuutlik ressursside tarbimine, teaduspõhine lähenemine. See on see, mis on uus. Ja jäi meil söölale siis 7 tegevussuunda, valdkonda, millest ma kohe varsti räägin ka veidi pikemalt iga ühest ühest eraldi. Aga lisaks nendele valdkondadele, mida me siis hakkame vastavalt võimalustele, inimestele, kompetentsile ja ka kohaliku omavalitsuse, riigi ja ettevõtete huvile,
kas varem või hiljem tegelema. Et prioriteete me seal seitsmes ise ei ole nii väga maasse lõõnud ega kivisse raiunud, et võt, nüüd see on esimene, see on teine, see on kolmas. Kõigega korraga me ka ei jõua tegeleda isegi seitsmega mitte. Me räägime siin ikkagi ju vähemalt 15 aasta plaanist ja visioonist. Siis ongi niimoodi, et prioriteedid tulevad protsessi käigus. Ja mis meil siis seoses või koos nende tegevusvaldkondade ja suundadega tekivad, on pakume koostöös kompetentsikeskustega kaasaksid võimalusi, laboreid, teadus- ja uurimistöödeks. Meil on oma nägemuses aktiivne ja projektipõhine rahvusvaheline koostöö. Me ei räägi siin ju tänasel päeval ainult Tallinna Tehnikaülikoolist, nagu ma ütlesin. Päris kindlasti on meil koostöö teiste Eesti ülikoolidega, välisülikoolidega, sest et see on liiga suur asi, et seda üksi hamsata. Aga igal ühel on oma kompetents ja võimekused. Ja oma nägemuses me näeme loomulikult, et meil tekivad ka regulaarsed sündmused, teemakohased konverentsid, dekaani mainitud õhtu ülikool, mis oli väga populaarne, et analoogselt võiks meil olla edaspidi iga-aastaselt sinimajanduse teemalist. Kuna see oli tõesti väga hästi õnnestunud ja populaarne, siis need on sellised pisikesed näited, mis meid tulevikus ootavad. Lisaks seitsmele suunale oleme pannud paika oma visiooni, et meil on ka nii-öelda kolm rahvusvaheliselt tunnustatud kaasaegset kompetentsikeskust nii-öelda. Tegelikkuses, mis nende nimed on või mis nende nimed saavad olema, see ei olegi oluline. Oluline on sisu. Ehk siis ühe enam näeme meretööstuse kompetentsikeskust, mis on sisuliselt on praegune väikelaevaehituse kompetentsikeskus. Teiseks sinimajanduse kompetentsikeskus ja kolmandaks oleme pannud ambitsioonikalt saarelisuse kompetentsikeskuse. Ja sellest ma räägin ka veidi eraldi. Siis, nagu mainitud, laborid, katseköögid, meretoormega tegelemine, ettevõtetele vastavalt huvile ja vajadustele ja võimalustele, kuidas meil need laborid ja kompetentsikeskused arenevad, siis eelkõige ikkagi koostöö ettevõtetega vastavalt nende huvidele, koostöö võimalustele, projektidele. Et lihtsam on alustada ju koolitustest ja teabepäevadest, aga ühel hetkel tuleb ju siinduda ikkagi siirduda laboritesse, süsteemidesse, hakata tehnilisi katseid ja uurimusi tegema. Ja midagi koostöö teiste asutustega, haridusasutused ja oma valitsus kindlasti, sest et ilma oma valitsuse toetuseta ei saa, me ei jõua mega eriti kaugele. Ja nagu dekaan ka mainis, siis kolledž näeb ennast ka sinise klastripesa vedurina. Vaatame, kuidas see siis läheb. Esimese suunana seitsmest me siis nimetamegi Läänemere saarte uuringute suunaks. Ehk inimene ökosüsteemis. Ongi siis saarelisuse teema, saare planeerimine, saarte areng. See on üks kõige selgemalt eristuv suund. Eristub selles mõttes, et ta läheb kõige kaugema kaarega siis nii-öelda inseneri teaduskonnast mööda esialgsel hinnangul, aga mitte üldse nii kauge kaarega mööda sinimajandusest ja veel vähem meie regioonist, meie saarest. Sest et kui me tahame hakata lahendama ja lähenema nendele teemadele terviklikult, siis nagu ma juba mainisin, meil on oluline arvestada inimressurssi, sotsiaalmajanduslikke tegureid ja mõjusid sellega seonduvaid. Sest kõik, mis toimub, on ju põhjustanud laias laastus inimene.
ja kõik, mis toimuma saab, sõltub inimeste otsustest ja tegudest. Nii et me näeme suurt vajadust erinevateks uuringuteks, analüüsideks ja selliseks. Arvestades erinevaid kaitsealasid, hoiualasid ja muidugi ka turismi poolt. Ka turism on see koht, kus on väga tugev inimfaktor. Ilma inimesteta turismi ei olekski vist tõenäoliselt. Loomad turismi objekti ei külasta omaalgatuslikult. Küll aga võivad inimesi külastada omaalgatuslikult kohti, kus on loomad. Üks suhteliselt vähe levinud turismivaldkondi ongi ju näiteks mereturism kui selline, et inimesed on harjunud käima mööda maad, mööda metsi, on matkarajad, õpperajad, muud rajad, alad. Aga kui palju niimoodi mere peal on jalutamas käinud, läinud vaatama hülgekolooniaid, lindude kolooniaid, lindude rännet, kalu, geoloogilisi vaatamisväärsusi. Et selle on väga suur vahe, kas me vaatame maalt merele või merelt maale. Ja ma eristaks selle või tooks välja eraldi selle, et meie lähtume ikkagi saarelisusest. Saarelisus on meie teema. Teine suund on siis tänase seminari pealkirjaga sama märksõna, tark meri. Sisuliselt võib seda nimetada kõigeks. Tark meri on kõik. Kõik, mis on tark, kõik, mis on nutikas, kõik, mis põhineb ja baseerub tehnoloogiale, selle arengule, mis on digitaalne, rohkem või vähem, mis on elektrooniline, rohkem või vähem. Nii et oleme siia oma hinnangul liigitanud erinevaid näiteid, valdkondi, tegevusi, mis on perspektiivsed meie arust ja millega meil on huvi tegeleda. Kuidas meil välja kukub, seda näitavad meile lähimalt 10-15 aastat. Ehk siis erinevad sensoorika, andmeanalüüs, seiretöötlus, tark tehnoloogia, andmete mudeldamine, mis on oluline, et me paneme kokku erinevad andmed, andmebaasidest saame infot, olemasolev info ja olemasolevad andmed, püüaks neid edaspidi hakata kokku panema, et saada terviklik vaade, sest tänasel päeval on väga palju andmeid. Andmeid on tohutult, kõik korrivad andmeid, kõik teevad seiret. Kõik muud, kes salvestavad, uurivad. Aga igaüks oma valdkonda. Või siis suudetakse kaks valdkonda kokku panna. Võib-olla isegi kolm valdkonda, kes on juba edasi jõudnumad. Aga kõik. Meie suur plaan on panna kõik kokku. Loodus. Ilmastik. Kõik, mis on veega seotud. Füüsikalised, bioloogilised protsessid ja nähtused. Mõjutavad tegurid, elusliigid, geoloogia, eluta, loodus, transport, kõik tehislik, mis on seal meres ja inimene ja kõik, mis on inimese poolt põhjustatud, see, mis ülevalt alla sajab, see, mis õhus liigub, see, mis vee peal ujub või siis on vee sisse visatud parasjagu. Selline on suur plaan. Ja see koosneb muidugi väiksematest juppidest ja väiksematest ampsudest, mis ühel või teisel põhjusel on meid kõnetanud. Kas need kõik tänasel päeval või tänasel päeval ma ei oska öelda, kas need kõik saavad teoks, lähevad töösse või praktikasse, seda ma ei oska öelda, sest et täna me räägime ikkagi ju visioonist kui sellisest. Ja kuidas ta välja kukub ja kuidas ta minema hakkab, seda näitabki meie
tulevik, lähitulevik elu. Eks siis digitaalsed merekaksikud, turvalised targad sadamad, andmete standardiseerimine, targa merepass, ma räägin sellest targa merepassist edasi veidi hiljem. Tark mere tänav, lähed võtad paadi, lähed merele, teed oma targa telefoni lahti ja siis tema ütleb sulle, kus sa oled, mis meretingimused on, mis kliimatingimused on, kas on suuri laevu, kas on reostust, mis linnud ja kalad või hülged parasjagu siin lähedal on, mida ta saab vaatama minna. Ja erinevad platformid. Kolmas suund on mere- ja rannikuressursside jätkusuutlik väärindamine ja ringkasutus. Ringmajandus on tuleviku teema. See on üsna lapse kingades, sellega tuleb tegeleda. Kõigepealt on vaja välja töötada ja aidata kaasa strateegia välja töötamisele. Leida lahendusi. Bioressursi tootestamine on üks väga perspektiivne teema biokütused vetikatest ja kõik võimalikud interdistsiplinaarsed mudelid ja lahendused. Ehk siis jõuame sellest resti peal kala kuivatamisest natuke efektiivsema lahenduseni, aga eesmärk on ikkagi jätkusuutlik lähenemine ja kestlik lähenemine. Mere kliima ja tervis, mere reostus. Nagu juba eelnevalt mainitud, siis meretes on tohutult kõik võimaliku seda, mida seal olema ei peaks ja see teeb asja ainult hullemaks, siis olekski vaja uurida, analüüsida ja mudeldada, mis muutused seal siis toimuvad seoses sellega, kuidas näiteks reostus liigub. Üks asi, mida ei ole vist veel väga mudeldatud, on reostuse, merereostuse piiriolene liikumine riikide vaheliselt. Või siis kui on, siis ei ole ka sellist head andmebaasi või infoallikat vähemalt mina ei leidnud selle kohta. Teine asi on kompensatsiooni meetmete välja töötamine näiteks, et selline asi puutub tänasel päeval täiesti. Aga see on juba rahvusvahelise õiguse mastaap. Kui rääkida natuke inseneripõhisematest teemadest, siis on meil laeva ehitus ja hüdrodünaamika. Tänasel päeval on meil majas olemas juba oma professoriga. Ja tema siis tegeleb meil kokkupõrkedünaamikaga, materjalide ja metallide modelleerimise ja karakteristikute analüüsiga. Okei, ma sellest ei räägi praegu, see dünaamika läheb väga pikaks. Piirkoormuste arvutamisega, konstruktsioonide purunemine, kõik, mis võib laevadega ja ujuvkonstruktsioonidega meres juhtuda, mis on need piirkoormused, mis juhtub siis, kui näiteks laev põrkab kokku millegagi, millega iganes, mis juhtub siis näiteks ka, kui tuulikud ründab, ma ei tea, laev, jää, midagi muud. Seda kõike on võimalik mudeldada ja arvutada. Biokomposiidid on uus perspektiivne teema, mis meil on juba majja tulnud. Ja tehakse ka sellega aktiivseid katseid. Minu arust on biokomposiidid väga hea tuleviku materjal selles mõttes või noh, vaadates tänase päeva variante. Et näiteks Storainsel on selline biokomposiit, mis koosneb tselluloosikiost ja bioplastist, mida on siis võimalik ümber töödelda ilma mehaanilisi omadusi kaotamata 7 korda. Hetkel on tavaline komposiit, millest on koosnevad laevad, tuulikud suures osas, ei ole ümber töödeldavad. Ehk siis nad lähevad otse kõik jäätmeks, ei mingit taastöötlust. Ja siin all video peal on hea näide masinõppe rakendamisest meretehnoloogias. Seal oli küll eesmärk, et loetleb objekte, mis liiguvad merepõhjas. Aga see ei ole küll nii väga hästi näha, aga seal need värvilised kastikesed ja numbrikesed jooksevad, siis ta loendab. Ja mida ta loendab? Ta loendab plasti. Põhimõtteliselt ta ujub mingisuguses tohutus plastisupis.
et nii palju seda reostust siis seal ongi või vähe, kuidas võtta. Minu arust päris karm vaade. Kuues suund on meretehnoloogia ja konstruktsioonid, mida ma võiks ka öelda, et on nii öelda meil juba olemas majas, professor vähemalt on meil olemas majas. Ja siis uuritakse erinevaid laevaomadusi, dünaamikat samamoodi, kokkupõrke dünaamikat, aga ka muidu laeva takistuse ja meresõiduomaduste hindamist. Ja lisaks ka on uueks perspektiivseks suunaks need tuulikud, avameretuulikud ja eelkõige hetkel on huvi fookuses ujuvtuulikud, kuidas siis need käituvad, kui liigub jää, kui on tormid, lainetused, hoovused, et kõike saab mudeldada ja kõike saab hinnatada, et millisest hetkest siis hakkavad konstruktsioonid järgi andma, viga saama ja kui palju nad siis taluvad ikkagi. Seitsmes teema on sinine energia. See on päris teada tuntud teema. Mahud on tänasel päeval väikesed. Nagu ma ütlesin, siis see on meie tulevik, mille nii me võiks kiiremini jõuda. See on taastuv energia, aitab kaasa meie kliimaneutraalsuse eesmärkide saavutamisele, energiasõltumatuse saavutamisele, aga ka looduse ja keskkonna hea seisundi nii-öelda taastamisele kaudselt. Seoses sinise energiaga ongi meil arutlusel näiteks potentsiaalselt paindlikus lahenduste leidmine, kaardistamine alguses, võimalused ja vajadused, vesiniku lahendused ja muidugi see huvitav termin Power to X. Ehk siis põhiprobleem tänasel päeval on see, et isegi kui me saame mene meretuulepargi püsti panna või päikese paneelid merre, siis elektrienergiat me saame toota, aga mis me sellega teeme? Võrku meil ei ole, kaablit juhed pistikusse panna meil ei saa, rannikusse kusagile panna pole, juhtida meil ei ole, siis ongi küsimus selles, et kas riik teeb tohutud pingutusi ja hakkab seda võrku välja ehitama või siis leitakse mingid salvestuslahendused. Ja kui me räägime salvestusest, siis kuidas ja millisel kujul me teda salvestame? Kas vesinikuna, kas sünteesida vesinik edasi millekski muuks, mis on kõige mõtekam, vajalikum, potentsiaalikum ja millega on ka huvi tegeleda. See on tööstusrevolutsiooni osa mõte on vahel. Aga põhimõtteliselt jah, tuul ei ole küll ainukene variant. Meil on ka päikesenergia, meil on ka bioenergia ja geotermaalenergia. Aga teema jääb ja põhimõtte jääb samaks. Kui me räägime sellest, et meil on maismaal tuleb keskus, siis meie oma nägemuses näeme ka, et meil tuleb merealase merre demoala, välibaas, katseala, kus meil siis ideoloogia kohaselt on markeeritud mereala, kus me viime välja läbi erinevaid uuringuid, analüüse, uurime erinevaid konstruktsioone, liike, teeme kompleksuuringuid, katsetame ka tarku ja nutikaid lahendusi ja lisaks ka erinevad füüsikaliste protsesside ja keemiliste protsesside analüüsid ja rakendusuuringud. Ja samamoodi ka erinevad energiatehnoloogiad, lahendused, mida katsetada siis. Ehk siis ongi mõte see, et kui on juba laborites ja arvutites ja programmides midagi suudetud välja mõelda ja arendada või on kusagil olemas see kompetents teoreetilisel tasandil ja teadmisel olemas, siis võiks olla see ühine mereala, kus saaks siis katsetada neid asju praktikas. Ja väljunditena siis ongi põhimõtteliselt, mis meil siis sinimajandus on. Ongi see, nagu ma enne ütlesin, et
väljastada mereala passi näiteks, kus ongi siis kontrollitud andmed konkreetse ala kohta, et kui tuleb näiteks kalakasvataja, mõni vesiviljaja või siis tuulepargi arendaja, et ta saab kogu selle info kompleksselt, mis seal on, mis seal olla võib, aga muidugi väljakutse on edaspidi nende muutuvate nähtuste aktuaalsus ja päevakorras ja päevakorras hoidmine. Lisaks siis erinevad lahendused ujuvkonstruktsioonidele, kaldarajatistele, kõik võimalikud insenertehnilised teemad. Ja siis lisaks laboritele oleme mõelnud ka keskkonnasimulaatori peale, digitaalsed kaksikud, erinevad andmebaaside kasutamine juba nagu mainitud. Eesmärkidest ja rohepöörde saavutamises läbiviimisele kaasaitamisest ma juba rääkisin. Rõhuasetus on jätkusuutlikkusel. Ja kuidas see siis peaks välja nägema? NASA on välja töötanud või viinud ellu sellise toreda programmi, kus nemad siis uurivad ka erinevad valdkondi. Nendel on seal satelliidid, mis esitavad andmeid, edastavad andmeid, aga nemad lihtsalt fikseerivad olukorda ja nad uurivad erinevaid keskkonnapooli. Ja ilma konkreetset valdkonda või piirkonda uurimata ega omaga seda inimfaktorit seal juures. Et meie eesmärk on ikkagi võtta see Lääne meri alustuseks, mudeldada seda, lappida sinna need kihid peale, võtta arvesse ka kohaliku inimest, need kohalikkuse tegureid, lokaalseid, regionaalseid, piirkondlike tegureid. Ja siis panna see mudelisse süsteemi. Ehk siis nagu ma ütlesin, meil ongi eesmärk see terviklik lähenemine. Et viia kokku vajadus ja võimalused parimal võimalikul viisil. Ja eesmärk on aidata praktiliste lahenduste leidmisele. Arvestades kõigi osapoolte taluvusvõimet ja heaolu. Ning kasutades selleks parimat teaduskompetentsi, mis meil on võtta oma ülikoolisest, koostööpartneritelt ja kust iganes on seda võimalik saada. Nii et lõpetuseks ma siis ütleks, et sinimajanduskeskus on meie arust või nägemuses teadlasi, konsultante, planeerijaid, poliitikakujundajaid, meediaid ja avalikust ühendav keskus, rahvusvahelise mastaabiga ja ongi eesmärk ja huvi siis pakkuda abi oma kompetentsi ja regiooni võimaluste ja vajaduste piires. Lähtudes eelkõige, kus me oleme tänasel päeval, kus on meie saar, kus on meie riik, ja leiame siis need head võimalused, kus me saame tagasi panustada, võibolla omalt poolt ikkagi ära teha midagi keskkonnaseisundi taastamiseks, mis iganes kujul, iga üks oma kompetentsi ja pädevuse piires. Ja sellega ma tänan tähelepanu eest. Aitäh! Viidates tagasi professor Sergejevile, see on ju visioon, eks ole? See suudes ei ole kindlasti väike ja ma usun, et Merit sinu kirjeldatud 7 valdkonda, iga üks neist väärib tulevikus eraldi käsitlemist, eraldi üritust, eraldi konverentsi. Me oleme rääkinud sellest nüüd paar-kolm kuud ja ma ütlen ausalt, et olles siis üks osa sellest TalTechi väiksest meeskonnast siin koha peal, tunne on tihti see, et me peame ise rohkem uskuma. Et me peame ise rohkem uskuma ja et tagasi teed tegelikult ei ole. Ja kui ma vaatan siis siin
paremas tiivas istuvad ka ettevõtjaid, ega ootused on suured. Need, kes ka täna ei tulnud siia, kus me räägime ka vesiviljeluse poolelt või energeetikast. Ja palju on riigiväravas väga paljude elementidega. Alates põhivõrgu ehitamisest elektritaristu näol, alates sellest, et tehakse valmis planeeringud arusaadavalt vesiviljelijatele, aga teispidi tugisüsteem, mis teadmuspõhiselt aitab teid ja aitab kõik inimesi, vajab arendamist ja ma kinnitan teile veel kord, et sellel teel me astume rahulikult edasi. Et ei peaks muidugi seda seltskonda siin unistajateks, siis mul on hea meel järgmise kõnelejana tutvustada siia Kanadast, Prince Edwardi saare ülikoolist, Saarte instituudi direktorit, Lori Brinklow. Ma lähen praegu tema, ma ei lähe nurka ära, ma praegu peaks lehvituma talle. Arni, kas see vastab tõele? Niimoodi. Hello, Lori. Ja, hello. Ja juba ta on seal. Ja enne kui ma annan Loorile sõna, siis need olijad saalis, kes on tõesti olnud nende arengut juures 30 aastat tagas, siis mäletavad sellist asutust, mille nimi on Saarte Instituut. Ja ei ole midagi paremat kui ammu unustatud vana. Loori esindab tegelikult siis Prince Edwardi saare Saarte Instituuti ja selle üks algatajatest Godfrey Baldacchino, üks tore professor Maltalt, kes on samuti veel nende meeskonnas. Külastas Saaremaad ja sellest on tõesti mööda juba 20 aastat ja me olime siiras usus juba siis, et see asi läheb käima, et läheb Saarte Instituut käima, et me päästame Läänemere, et Saartel läheb elu käima, kõik on teadmuspõhine, siia tekib ülikoolide keskus. Nüüd 20 aastat hiljem me proovime uuesti ja seekord me tõenäoliselt õpime tehtud vigadest ja selleks, et on põhjus pingutada, siis sõna on Looril, kes räägib sellest, kuidas Kanadas Prince Edwardi saade ülikoolis Saarte Instituut jõudis. Just nimelt selle staatuse, nii kus ta täna on. Lisaks sellele, et ta on tunnustatud teaduskeskus ülikooli sees, on ka ta tunnustatud UNESCO poolt kui üks saarelisuse hoidjaid maailmas. Lori, floor is yours. Why, thank you so much. It is absolutely wonderful to be here, zooming in on this lovely August morning. It's still morning here, and I think it might be still morning there, or pretty close to noon. I'm delighted to be speaking with you today. My first introduction to Saarema was in 1991, when I attended the Island Games in Åland Islands, Finland. And we were invited, I was part of the cultural delegation, and we were invited on board the Russian research vessel that had brought the athletes from Saarema to Åland, and had a lovely coffee and were gifted a beautiful tray that we've used in our office for years. So that was a pretty amazing introduction to your island. And then to learn that that you're interested in, or that Bilou and Merritt are interested in getting into island studies in a big way. We were just absolutely thrilled to become part of the conversation. Only in the last week or so, on July 22nd, our ferry that links Prince Edward Island to Nova Scotia, the mainland of Canada, had a fire, and so they decided to bring in a new vessel to try it out and see if it worked, and it's the MV Saarema. So as Merritt says, there are no coincidences, and I'm really absolutely delighted that I could share some of my experience with the Institute of Island Studies with you here today. And so I'm going to I do have a PowerPoint and quickly run through some slides that talk about our work here at the Institute of Island Studies, and then hopefully we can have a conversation or continue the conversation about how island studies and Saarema, we can all become part. We would love to welcome you into our island studies family. So here we go. Let's see if I can find, I had it up here earlier, and there it is. And I will share. And is it coming? Oh my, I think I have too many. Okay, I'm not finding the right slide. I did have it here earlier, and let's find it again. Okay.
tundi. Ja Looril on kell oluliselt vähem kui meil. Tehniliselt vähem on see enne töötud. Kas ta kuuleb meid praegu ka? Antage mikrofoni. Paar julgustavad sõnalised. Oh, I'm so sorry. It was here and now I just absolutely can't find it. Try one more time. Looks like you're going through my whole screen. I'm sorry. Where's the right file? Oh my, okay. Hello, Lori. Yes, what's going on? We have your PowerPoint here, so we put it on from here. That would be good. Yeah, and then you can start and I will let you know when the pictures are coming. So please proceed. Thank you. Yeah, I did notice that there was one typo in the end, so I'll try and point that. I apologize for that. It is fixed in the right one. So yes, I'm here at the Institute of Island Studies at the University of Prince Edward Island, which is on the east coast of Canada. And we have, this Institute of Island Studies has been in existence since 1985. And it was created when Harry Bagwell, who was the original director, had the idea that Prince Edward Island and the islandness of Prince Edward Island was something pretty special. He had been over on our sister island of Newfoundland and was recognizing the culture, the vibrancy of the place, and thinking we can, there's something about the island nature of an island that is worth exploring. And so he created, with the help of our university at Prince Edward Island, the Institute of Island Studies. It's a very small institute. We have a mandate which includes, you know, outreach to the community. It includes doing research. It includes celebrating the culture and environment and education of our island. And we have made ourselves, our vision is to be the leading proponent of island studies in the world. We're hoping, I guess it was in 1992, we had our first international conference where we invited islanders, we invited 52 islanders from 24 islands from around the world to join us on Prince Edward Island to talk about islands and island studies. And out of that grew a number of organizations and initiatives, and it's shaped our whole mindset around islands, because it seemed that once we were together, it just, you talked. We just talked and talked and talked, and people talked from the time they got on the plane, got off the plane in Prince Edward Island till the time they left. And we realized that there was something magical here that needed to be explored. So in 1993, we proposed it was a minor in island studies. And then that was followed by a Master of Arts in Island Studies. We got a Canada Research Chair in Island Studies. And that's when Godfrey Baldacchino came to us. That would be in the mid-2000s. And since then, we have created this amazing network of islanders and island studies experts from around the world, so much so that we have a journal, the Island Studies Journal. There's another that's offered by the institutional home was the University of Prince Edward Island for the longest time. It was we contribute to SHIMA, which is an islands journal that publishes out of Australia.
There's a number of coastal and marine journals, there are tourism journals, all of these things that we feed into because we want to make sure that islands, you know, we are separate and independent, but we're also connected. That's the wonderful thing about islands is that you have this dichotomy, this binary almost, and then all along the route is all of the different interconnections. We're also part of the International Small Island Studies Association, and I'm the president, just the incoming president, voted in June in Croatia when we had our most recent conference. And it looks like we are on a 2-year cycle, and our next conference will be probably in Lombok in Indonesia, and we will be putting the invitation out for everyone to join us there. We also have the North Atlantic Forum, which is another interesting organization. We call it a collegial network of islanders and island organizations, communities, universities, and government people from across the North Atlantic. And so there's another opportunity for Sarama to become involved with the North Atlantic Forum. This usually happens every couple of years as well. And we were hoping, and I think it was when the pandemic hit in 2020, that was supposed to be in Ireland. And I'm not quite sure, I need to get in touch with my island colleagues to find out whether or not we can go ahead with it, and if not, find another island to host this lovely gathering of people from around the North Atlantic. Sorry to break in. We have now control over your PowerPoint. So I run through the first slides, and we are on local emphasis, global reach, the first slide of island studies. So please, if you can lead us through and say when you want us to switch a slide. So no, I can't see it. You have to trust us. Oh. Simple game of trust. And I must need to know, okay, let me find where I, because I need to have a version of it here. On my screen, Okay, maybe you'll have to tell me. I can't find it really quickly on my laptop here. I've lost all of my things. So what's up next? So the slide says Island Studies, University of Prince Edward Island, and this is opening slide of the official presentation as we take it. So I'll switch it right now. Okay. And it says, it has a complicated scheme on it. Oh, might that be our organizational chart? You can skip over that. That's fine. It just shows how we fit in with the university and where we fit and in the structure. Okay, vision and 4-point mandate. Yes, so this is our mandate. You can see it there. And the fourth one was the one where we decided that we need to become more international. We had been doing all of this local stuff, and then we decided, okay, that fourth point of the international work, we either do it big or go home. So we decided to do it big, and that's when we got really involved in island studies around the world. Okay, next slide, please. That's it. All right, so we have a number of different arms of the Institute of Island Studies. One of them is our publishing arm. And so we publish books, about 3 or 4 books a year. And you can see that book with the purple on it, the blue, My Islands, The House I Sleep In at Night. That's my own book of poetry. And I'm really pleased that we were able to publish it. And it is exploring island nests, because that's one of the words that we use a lot in island studies. What are some of those factors about being that live on an island? We published the Black Horses, From Black Horses to White Steeds is on community development and in rural areas, because we're also part of the Canadian Rural Revitalization Foundation. So it's looking at the crossover between islands and rural. So you can see that lovely active publishing program that we continue to disseminate our work through our publishing program. Next, please. Done. So these are some of the conferences that we've hosted over the years. You'll see up in the top, the North Atlantic Forum, which we've hosted starting in 1998 in Prince Edward Island, and it's been to Newfoundland, it's been to Shetland.
It's been to Iceland. Maybe sometime we'll host it in Saaremaa. That would be amazing. We also have been in recent years working with sustainability initiatives. So we hosted the Building Small Island Resilience to Global Climate Change conference that looked at islands and climate change, and bringing in various speakers from around the world to look at how islands can adapt to climate change, because mitigation is one step, but then we really do need to work towards adapting, because small islands are so at the forefront of it. The other one that we've been involved with is global, small island economies, and so how economies and governance work together. And so if we are a subnational island jurisdiction, as opposed to being independent, because we're part of Canada, what are some of the powers that we can leverage as a province that we are able to bring, to improve our situation here on Prince Edward Island, and use some of those powers and levers that we have to make change, that we need to make change here. The one that's coming up, this islands, islandness, and climate change in the University of Aruba, this is coming up in 2023, and this will be bringing together some of those conversations around island studies and climate change on small islands. Next, please. Done. One of the other things that we've been doing, and this was pre-pandemic, and we need to start thinking about doing these public symposia again, is hosting two of these a year, that thinking ahead to what are some of the issues that are of utmost importance to Prince Edward Islanders. And so, as you can see here, we've had very many different kinds of topics, and we bring in speakers from mostly Canada, but sometimes from around the world. You'll see Gudrun Thora, Gunnar's daughter, there from Iceland, coming to speak with us about Icelandic tourism and Icelandic literature. We have colleagues in the United States with the Island Institute in Maine, and all around the world that we can bring in these people. And it's always a lively conversation. We often pair them up with policymakers and governments so that they can have meetings with government officials to talk about some of their ideas and try and get a conversation going, and maybe we can learn from one another. And this whole idea of learning from other islands as opposed to learning from big mainlands is one of the strong threads of our work here at the Institute. Next, please. I'm trying to see. This is our lecture series, I believe. We host these yearly during the pandemic. We were able to go online and do a few of them globally, and it was really fun zooming in people from all around the world. I think we'll be going back in the fall to having these done in person. We covered everything there. You can see on the slide from Vanuatu's the hurricane and the devastation that happened, but the resilience that those people showed in the face of the disaster. My particular interest is in art and islands. And so we did had a lecture from a woman who's investigating art and climate change on Prince Edward Island. Next, please. This is one of the ones that I was talking about. This is Prince Edward Island. As you can see, the three versions of our island as the sea level rises. And it was quite a shock to me to learn that as soon as 80 years from now, we might be Prince Edward Islands with sea level rise, and cutting off Prince Edward Island at those narrowest points. So again, these are just some of the preoccupations that we have, as well as, you know, our economy, our climate change, our politics, governance. We have lots of different research projects going on, and I think they'll come up here shortly. Next, please. Done. I'm trying to see what this one is. It's kind of on a slant, so I'm not seeing the It says about the research.
Research. Okay, yes, these are some of the, okay, yeah, Project Wellbeing. This is what we're undergoing now. So this is thinking about beyond what makes success in a place, beyond the GDP and the GNP and all of those things. How about well-being? How about how well people live in a place? And so this is an ongoing research project funded by our provincial government for 4 years, and we're about ready to launch a report in the fall to the public. And this is looking at indicators of well-being, and it ties in with the happiness index that another island has got going over the past number of years, and what makes people happy here. We're also looking at over the years, we've had numerous research projects that have shown born fruit. One of them was a SHRC funded project. So SHRC is the Social Sciences and Humanities Research Council. And we were looking at those issues of governance and how subnational island jurisdictions like what we are have some of those powers. How can we use those powers to create better societies versus what sovereign states have? And so how can we work together? So we call that the Sustainable Island Futures Project. Next. Master of Arts Studies. Oh, this is my favorite. Well, they're all my favorite. I can't have a favorite child, can I? The Master of Arts in Island Studies program is it started in 2003, and I'm a graduate of it. I graduated in 2007, and my particular interest was in literature on small islands. But as you can see here, we have a thesis program as well as a work study program. It's an experiential learning program where people come, and they, in addition to their coursework, they take two courses where they're doing research projects, applied research projects with a government organization or an NGO or a business. And so those are some of the different photographs that you can see there of our students from around visiting places around the world. And we've had about 50 to 60 graduates now in the program, and we have another 60 to 70 students in the program. The biggest cohort is the well, we're getting a lot of interest in island tourism and sustainable island communities and international relations and island public policy. Those are the three streams. So that's about half of the students, and the other half are doing theses, which are curiosity based, and they can choose something from islands around the world. We like it to be comparative, if at all possible, so that you can bring in lessons from other islands and apply them to our island. Next, please. This is our UNESCO chair. Yes, this is Dr. Jean Mitchell from Prince Edward Island, and she is in the sociology anthropology department here at UPEI. And we were very successful in 2016 in securing this designation. There's no money that goes with it, unfortunately. It's just an honorific, but we're part of a worldwide network of UNESCO chairs that are dealing with all kinds of aspects of society. So ours is in climate or island studies and sustainable communities. So Jean is just the new one. We had Jim Randall for 4 years, and Godfrey Baldacchino shared the position with him for a couple of those years. But now Jean is our UNESCO chair. Her particular interest is in the South Pacific and Vanuatu. And so we're hoping to build bridges with the South Pacific, the Caribbean, and the North Atlantic over the next 4 years of her reign. And we have a conference, that's the one that's going to be hosted held in Aruba next year, is under that aegis. Next, please. Done. These are some of the networks that we are part of, and you can see it's pretty wide ranging. The North Atlantic Forum, I mentioned, that started in 1998, and it's still ongoing with conferences. RETI, which is the Réseau d'Excellence Territoire Insulaire, is a network of
island universities. You can see University of Malta is there as well with its Small States Institute. ESISA, that's the one that I was recently elected president of, the International Small Island Studies Association. We also have very strong ties with the University of Highlands and Islands in Shetland, and my colleague Dr. Andrew Jennings is also teaches an island studies program. He offers the MLIT in Island Studies and has graduated some really amazing students as well. So you can see the list. I won't go through them all. Next, please. Oh, and there's some more. So there's quite a few out there. Yes. Okay, you can go on. Challenges and opportunities now. Yes. Okay, this is where we would like to start talking about what are some of the things that we can do together. You know, we have all of these linkages around the world. We would love to tap you in some way to what we're doing here at the Institute and do outreach to other organizations from around the world that might be of interest and of specific of benefit to Sarama. And eventually, as I mentioned, we do have the Master of Arts in Island Studies program, but we would like to have a PhD in Island Studies at some point. And we are talking with the Memorial University in Newfoundland about maybe a shared PhD to start with. Next, please. This was our recent photograph taken at the ESISA conference in Croatia. We were on Dugi Otok, which is an island off the coast of Zadar. And you can see we had about 120 delegates at this conference. So there are a lot of people out there doing island studies and a lot of people who are passionate about it. And so I'm hoping that we might be able to continue this conversation over the next year to see coming years to see what we might be able to do as a team. Next, please. And that's me. There is our little global island. You can think of Prince Edward Island as an island. You can think of Sarama as an island. But if you think of the planet Earth as an island in space, it's pretty mind-boggling. And so that's where we're dreaming big. We're dreaming right there with the globe out there in space. So hoping that we can join together across the North Atlantic and do some amazing things. Thank you. Thank you very much. I think that's a lot. Okay. So thank you very much, Franz, for encouragement. And we'll let you go now. It's still morning. It's my breakfast time. But I get a note from the Taltech people that we will have a cooperation and we will see you soon. And as we said, hopefully in person. Thank you once more very much. Okay, great. Yeah. Wonderful. Bye-bye. Ja aitäh ära kuulamast. Ma usun, et see oli päris värvikas kirjeldus sellest, kuidas tegelikult saarte maailm välja näeb. Ja Merit, kui sa ju kinnitad mu sõnu, see on see esimene pool, et kui Merit näitas 7 suunda, mida kolledž võiks teha, siis see on esimene pool, mis natuke võib-olla inseneeriast on kaugel, aga mis tegelikult kirjeldab kogu taustsüsteemi, mis saartel on. Ja me ei pea seda ise tegema. Et see on nüüd see sama koostöö koht, et tegelikult meile väga meeldis Looriga esimest korda vesteldes seda, kuidas ta kirjeldas seda saarlaseks olemist. Et kui sa satud ükskõik, mis saare inimesega ühte kohta, siis teemad on kohe ühised. Et võibolla selle võrra on siis meil kergem koos minna. Aga veresuhkur on madal juba. Tuleb natuke korraks püsti tõusta mõned harjutused teha, et kuulutan välja kohvipausi. Kuid enne, nagu ma lubasin, kas kellelgi on tekkinud küsimusi, päringuid, sest ma lubasin kiusata Tiitlandi vähem, võibolla Madis Kallast rohkem, Madis endise vallavanemana. Tiit, kõigepealt sinna, see ei mahu ju ära tänasesse kolledžisse. Kas Kuressaares saab kunagi siis ülikooli linn ja Saaremast ülikooli saar, võib niimoodi öelda? No ütleme niimoodi, et unistada ei võib ja see oleks tore unistus, mitte halvas mõttes. Tugi on olemas, aga jah, et ülikooli linn Kuressaare tegelikult on, sest kas on kolledž või on mingi muu üksus, see ei ole vahet tegelikult. Kuressaare on ülikooli linn ja jääb ülikooli linnaks. Aitäh, see on see identiteet tegelikult, mida kogukond väga loodab. Madis, kuhu ülikond ära mahub? Või ülikool,
millisesse ülikonda ära mahub, kas Saaremaa, sa endise vallavanem tead, kas Saaremaa ja Kuressaare on selleks valmis? Kindlasti on, et ja mida ma veel tahaks välja tuua, et meil on teatud eelised. Üks asi on see, et me oleme saareline asukoht, aga Saaremaal ja ka Hiiumaal on mingid asju lihtsam ellu viia. Ühtepidi see nii-öelda transpordi väljakutsed, et me oleme eraldatud, teistpidi see annab ka mingid fookusi paremini sättida ja ma arvan, et meil on nii kohalik omavalitsusele võimalik veel siin abistada kaasa, igatpidi toetada ja oluline on kuulda nii rektori kui kõigi teiste osapoolte poolt, et ülikool on selleks siin, et siia jääda ja need visioonid ongi selleks, et unistada ja hakkamegi neid konkreetseid samme nüüd tegema, mis iganes need on, et lähiaastate perspektiivis me saamegi rääkida veel paremast ülikooli keskkonnast Saaremaa vaates. Siis ei raputa pead, kui ütleme, et 15 aasta pärast meil on roheprorektori näpunäidete järgi ehitatud uus ülikooli linnak, kus on olemas ka uus konverentsikeskus, sest inimesi tuleb kokku 5 korda rohkem kui täna siin on ja me mahume sinna kõik ära. Võib nii. Aga tänan. Pealelõuna on siis praktilisem pool või peale pausi. Meil oli kavas 30 minutit. Ma arvan, et me nüüdke joostes praegu 10 minutit plussis. Me võime seda endale lubada, et ootan kõiki tagasi siis 10 minutit peale poolt ühte siia samasse saali. Ja siis teeme ära teise bloki. Aitäh teile kuulamast ja kohvi pakutakse vist täpselt samas kohas kui enne. On maja inimesi siin. Juhu on. Vaatame trepist üles. Aitäh. Nagu lubatud, alustame päeva teise poolega. Mul on au kutsuda ettekandele Tiit Jürimäe. Ja kui juba rektor tegi selle triki, siis ma pean ka võtma ette Euroopa Komisjoni teadus- ja innovatsiooni peadirektoraadi nõunik. Euroopa Komisjonist. Tiit Euroopa Komisjonist. Brüsselist. Tiit. Ja tegelikult ma usun nii kuulajatel kui moderaatorit on huvitav küsida, et kas see jutt Brüsseli poolt vaadates tundus üldse adekvaatne või ja 3 punkti. Et aitäh ja see jutt, mida sina ütlesid praegu? Või ei, see ei ole kunagi adekvaatne. See, mis enne pausi räägiti. Niimoodi, et loodame, et oleme õigel teel ja loodame kuulla häid uudiseid, et suund on seal, kus ta peab olema. Aitäh! See nüüd, ma mingisugused slaidid näitan siia kõrvale, kuigi ma vist räägin nagu küll põhiliselt nagu rohkem omi. Aja, tuli sinna omi mõtteid. Et tervist siis peale lõunat. Ja mul on väga tore, et üks Euroopa Komisjoni ja üldsema Euroopa teaduse asjad on pandud pigem sinna praktiliste asjade blokki, kui sinna esimesse poliitiliste sõnavõttude blokki. Eks? Nii et eks ta natuke mõnes mõttes nagu praktiline ole, kuigi ikkagi Euroopa Komisjon on nagu, mõnes mõttes nagu valitsus või peadirektoraadid on nagu ministeriumid, kus ikkagi põhiliselt tehakse poliitikat. Aga siis teadus alla on juhtunud ja see, et üks väheseid rahasid, mida siis Euroopa Komisjon otse jagab, on teaduse raha. Et ülejäänud rahad jagatakse riikidele ja siis riikidest jagatakse siis seal riigi sees laiali. Ja mul on nagu väga hea meel siia füüsiliselt koha peale tulles, kui Kaja helistas ja ütles, et oleks kena, kui keegi tuleks ka siis Euroopa Komisjonist rääkima ja kahjuks siis meie 2 vaprat naist, kes seal on päris kõrgetel positsioonidel, Maiverutte, kes on Tallinna Tehnikaülikooli nõukogus ja tegelemine rohkem selle tööstuse poolega ja Signe Ratso, kes on siis asepeadirektor teaduse ja innovatsiooni peadirektoraadis, aga kahjuks ei saanud nagu tulla, nii et siis see au ja rõõm langes mulle, mis siis erinevalt minu nimekaimust Tiitlandist oli tõimend siis seekord see suvi küll esimest korda Kuressaarde, aga milline suurepärane võimalus selle jaoks. Ja siis ma mõtlesin, et ma natuke näitan teile mõningat nagu peamised mõtted, mis seal Euroopa Komisjonis teadusalal on, aga siis pitkin vahele siis nagu neid asju, mis mul endal on siis seda hommikupoolset juttu kuulates ja ka nüüd saaks juba 15 aastat selles teaduse innovatsiooni Euroopa Komisjoni peadirektoraadis olles tekkinud. Ja võib-olla ma alustan nagu sellega, mis siis nii-öelda poliitikat puudutab, et see konkreetselt võib-olla nagu paljusid saalis viibijaid ei peakski nagu huvitama, sest selles mõttes, et kui nagu Euroopa teaduspoliitika kui selline, aga siin on olemas ka meil siin TalTechi enda inimesi ja ma arvan ka kolledži mõttes, et oleks nagu tark
ka korrakski kas või mõelda, et kuidas siis nagu see kolledž nagu positsioneerub sellises Euroopa teaduspoliitikas üldisemalt, et me kutsume seda aastast 2000 siis Euroopa teadusruumina. Ja nüüd kaks aastat tagasi tuli välja siis uus Euroopa teadusruumi strateegia. Et võibolla seal ei olegi nagu mingis mõttes nagu nii väga palju uut, no ikka saab igasuguse strateegiat kaasajastada ja tuua sisse nagu elemente, mille peale ennem nagu väga mõeldud on nagu kliima ja siis see digitaalne pööre. Aga võibolla üks soov, mis on siis komisjoni poolselt taga, on see, et võibolla kui eelnevatel aegadel on see olnud nagu rohkem nagu selline jutupaber, et siis nüüd sellest Euroopa teadusruumi poole pealt saaks ikkagi nagu mingisugune konkreetsete tegevuste nagu jada. Nii et selles mõttes nagu see kolm kastiga näitavad, et see viimane ütleb, et siis nagu järgnevaks kaheks või kolmeks aastaks on siis ka välja mõeldud 20 sellist peamist ja kõige olulisemat Euroopa teaduspoliitika koha pealt tegevust, mille suhtes siis riigid peavad näitama üles huvi ja otsustama, et millistes nad tahavad osaleda ja millistes mitte. Ja need siis 20 tegevusala on siis siin praeguseks nagu siin olemas. Nii et kui te ise mõtlete nagu oma koha pealt, et siis nagu kuhugi, milline on siis nagu üks või mõned, mille siis nagu see kolledži visioon kõige paremini nagu justkui paigutada võiks. Et ma arvan, et need slaidid saab pärast, eks ole, ringi saata, nii et ei pea neid ülestaheldusi tegema. Et kui te olete huvitatud, siis vast nagu osalejad annavad. Ja selles mõttes on huvitav võibolla see isegi see blokk, nagu see teine blokk, kus need tegevused 10-14 on, et ta ongi nagu lisaks sellisele üldisele teadusmaastiku korraldamisele on siis ka ikkagi nagu praktiliste ja rakenduslike suundade nagu sisse toomine. Ja see vast on nagu üldine muutus, mitte ainult Euroopa teaduspoliitikas, sinna taha ulatuvad ka võibolla teiste poliitikate selline võibolla muutus viimase kümnendi jooksul, et järjest rohkem on nagu selle avalikule sektorile tekkinud nagu sellise suuna näitaja nagu rolli või suuna näitaja nagu vajadust, et kui muul ajal siis ikkagi käsitletakse avaliku sektorit kui see, et kui miski probleem on, et siis lahendage ära või kui mingisugune tõrge on see siis turutõrge või mingi muu, et siis nüüd selline uus või uuemat sorti mõtlemine ütleb, et avaliku sektoril nagu peaks olema selline pigem selline suunanäitaja roll ja nagu kaas teelise või kaas investeerija roll ja üks, kes sellist nagu majandusteooriat on propageerinud, on Marianne Mazzucato, kes on siis ka palju nõustanud Euroopa Komisjoni just teadusvoliniku, eelnevat teadusvoliniku Carlos Moedast ja sealt kaudu on siis see mõtlemine, selline missioonipõhine mõtlemine tulnud sisse ja mitte ainult Euroopa Komisjoni mõttemaailma, kui ka tegelikult ka päris mitmete Euroopa riikidel on nagu missioonipõhine tööstuspoliitika ja niimoodi edasi. Et võibolla see samamoodi on ka Eestis ehk sinna poole nagu liikumine nagu alanuud või algamaas, ehk siis see millist rolli nagu Saaremaa või Saared ja see Kuressaare kolledž mängib, siis seda saab ka nagu siis mõelda sellise missioonipõhise lähenemise kontekstist. Aga noh, nii nagu need ülikoolid on, nii nagu ka TalTech on, et nad ei ole puhtalt nagu ju teaduse, enda põhiline funksioon siiski on hariduse pakkumine, kõrghariduse pakkumine, et siis lisaks sellel on Euroopas ka siis selline kõrghariduse ja ülikoolide strateegia ja nüüd on siis viimastel aastatel ka neid kahte nagu püütud paremini oma vahel siduda, et mitte nagu nendel ülikoolidel endal ei oleks sellise mitme funksiooni ka sellise mõtisklemise või maadlemise probleem, vaid ikkagi ka poliitikate tasandil on need nagu kokku pandud ja siis üks sellistest asjadest on siis nagu need ülikoolide, kus me need kutsume neid võrgustikud ja neid on siis nagu käesolevaks hetkeks juba üle 40 kokku pandud ja nii TalTech, kes osaleb siis Eurotechis ja Tartu Ülikool selle siin Light võrgustikus on siis ka nagu asumas siis nagu mõnes mõttes nagu integreerima sarnaste ülikoolidega või sarnaste mõttega ülikoolidega Euroopas. Et kas nüüd see sinimajandus, mis meie täna see seminaari teema nüüd ka nagu sellesse võrgustiku langeb või seal on nagu mingisuguseid teisi sellest koostööd, aga üldiselt nagu Euroopa tasandi peamine lisaväärtus ongi sellise koostöö võimaluste tekitamine,
kuigi hästi palju, nagu ma hiljem näitan, teadusrahas on ka sellist ise rahastamist, on siiski see peamine ja põhiline mass on pakkuda võimalisi üle-euroopaliseks koostööks või siis nagu erinevate Euroopa riikide organisatsioonide asutuste vaheliseks koostööks. Et selle põhiline rahastamisinstrument on siis nüüd see Euroopa teadusprogramm Euroopa Horisont, mis siis nüüd uues Euroopa eelarves, mis iga aasta siis iga kord 7 aastaks kokku lepitakse, on sinna nagu peale 90 miljardi euro. Et loomulikult see tõus ei olnud nagu nii suur, kui oleks vajadus, hästi vähesed projektid saavad rahastatud võrrelda sellega, kui head nad on või kui palju neid esitatakse, aga mis on tähelepanuväärne, et juba teist korda on vaatamata sellele, et üldiselt nagu eelarve kipub nagu vähenema, siis teaduse raha siiski kas või noh, natukegi siis kasvab Euroopa Liidu üldises eelarves. Ja see ma arvan, et on nagu selline suund, mis siiamaani on olnud ja loodetavasti kedaspidi peab, et teadust ja teaduspõhisust peetakse oluliseks ja noh, vähemalt sealt saada olevad ressursid mitte nagu ei vähene, vaid suurenevad, noh, kas nad siis suurenevad vastavalt oodatule või mitte, eks ole, seda saab alati nagu erinevatel kokkulepetel lepitakse kokku ja need, kes on nagu lähemalt asjadega kursis ju teavad, et seal on nagu nii kõige suuremalt need raha kohad on siis põllumajanduspoliitika ja struktuurivahendid ja vahel öeldakse, et kõik, mis siis üle jääb, läheb siis teadusele, eks ole, et kui sealt nagu kahe suure kivi vahelt midagi pudeneb. Aga tegelikkuses ka nii põllumajandusrahastus kui ka struktuurivahendites päris märkimisväärne osa ja järjest suurenev osa siis suunatakse teadusele ja innovatsioonile. Nii et ka mitte ainult ei ole siis nagu Euroopa Horisont see programm, millest võiks loota Kuressaare kolledži visiooni nagu rahalist toetust, vaid väga paljud teised Euroopa Liidu rahastud, selle kaasavaratud struktuurivahendid, mille abiga, kui ma ei eksi, siis ka seda väikelaevanduse kompetentsikeskust on siin arendatud. Nii et erinevad Euroopa Liidu eelarve võimaluste kombineerimine on siis see, mis seda visiooni siis kõige märkimisväärsemalt ilmselt nagu rahastada annab. Ja kui te vaatate seda pilti, siis see pilt on siis niimoodi, et umbes pool sellest, eks siis see elesinine osa on selliste ühiskondlike väljakutsete või selliste sotsiaalsete väljakutsete rahastamiseks, mis tähendab siis seda, et igal kord, kui minnakse siis nagu maksumaksagest raha küsima, et siis põhimõtteliselt tuleks ka ära seletada see, et noh, millis probleemi siis nagu lahendama asutakse, et miks see ühiskondlikult nagu oluline probleem on. Ja jälle kordselt ma arvan, et see kõik, mis siin nüüd nagu ka selleks kolledži visioonis oli, et siis seal oli hästi palju toredaid viiteid juba nagu Euroopa Komissioni dokumentidele ja poliitikatele, aga et see nii koha peal kui ka nii-öelda siseriiklikult kui ka siis ka välisprojekte küsides, et see seos, et noh, ma teen seda selle pärast, et see aitab lahendada sellist, eks ole, probleemi. Ja siis põhiliselt see viimane siin, see biomajanduse ja see on siis see ala, kus see sinimajandus siis kipub põhiliselt olema siis Euroopa Horisondis rahastatud. Siis, kui tegemist on konkreetsete sinimajandusele suunatud projektidega, küll on aga see all, siin ei näita, aga see küll on siis nii-öelda see tumesinine kui ka roheline sealt ülemiselt on siis nagu see, kus on siis teadlased ise või ettevõtted ise saavad raha küsida ilma siis temaatiliste piirangutata, nii et kui on tegemist väike ettevõtetega, kes lähevad raha küsima, siis nad tihti lugu esimesena ja just tehnoloogiliselt keerukate projektide jaoks, siis nad tihti lugu just küsivad sellest rohelisest sektorist ja kui on teadlased tahavad ikkagi mingit väga murrangulist uut teadust teha, siis nad küsivad sellest tumesinisest sektorist. Nii et seda sinimajandusega ja ka kõikide teiste teemadega tegelikkuses rahastust on nagu laiemalt, aga siis just suunatud rahastust sinimajandusele, et see on siis nagu selle nende ühiskondlike väljakutsete sektorist. See on üks väike pildike lihtsalt sellest, et noh, kui vaadata nüüd seda eelmis programmi, 7. programmi, mis oli Horisont 2020 ja noh, ta oli natukene 20% väiksema eelarvega,
et kui palju siis tegelikkuses sellist koostööd nagu loodi, et seal on nagu ära hinnatud, et seal on nagu 2 miljonit sellest erinevat koostöö joont või siis kaks organisatsiooni oma vahel, eks. Aga samas ka, et kui palju tegelikult on tööstust kaasatud nendesse teadus- ja innovatsiooniprojektidesse. Ja see vast on nüüd see muudatus, mis on olnud viimase, no isegi teakas kümnendit on natuke võibolla vähem aja jooksul, aga et järjest rohkem on tulnud sellist rakenduslikku ja innovatsiooni suunda, et püüda siis juba olemasolevat teadust või teadmist siis ära rakendada ühiskonna teenistusse ja mitte oluliselt suurendada siis selle uue teadmise loomist. Nii et kõik see nagu lisandunud raha on suurel määral liikunud siis selle rakenduse poole peale. No ma arvan, et mingil kombel ka sama paralleel siis Eesti teadusrahastuse koha pealt, eks ole, kui selle 1% kokkuleppe puhul ka nagu suuremat rõhku siis sellise rakendumise peale, et teadmust nagu justkui on. Ja ma arvan, et see on ka üks asi, mis sellele Kuressaare kolledžil võib-olla siis nagu siin tulevikus ees seisab, et ma ei ütleks, et see dilemma, vaid võib-olla see kahtepidi see roll, et ühtepidi olla siis ise teadus- ja arenduskeskus, ehk siis luua uut teadmist, aga siis teistpidi olla siis selle maailmas juba loodud teadmise siia toomine ja siin rakendamine. Ja kindlasti, mida ma võib olla sellest visioonist nii otseselt, kuigi need teistest sõnavõttudest nagu see kostas nagu läbi, et see side kohaliku ettevõtluse, kohaliku kogukonna ja kohaliku vajadusega. Et see on nagu kindlasti kõige praktilisem viis, noh, kõige mõistlikum viis, et ressursse kulutada. Aga ka kõige nagu praktilisem viis kaasa lüüa, et kui vaadata ka neid numbrid, eks ole, et siis no, 2/3 ja rohkem on seotud nagu nende projektidega, kus on ka ettevõtted ja praktiline rakendus kaasatud. Üks uus asi, mis nagu sisse tuli, et mis on alati nagu olnud nagu selle Euroopa teadusrahastuse küsimus on see, et no, tehakse küll eks ole uus programm, aga et, no, et mille peale tegelikult raha kulutatakse. Ja siis nüüd toodi sinna sisse siis selline asi nagu strateegiline planeerimine, et jagati see programm enam-vähem kaheks, et öeldi, et olgu, et meil on nagu selline raha ja sellised suunad, aga mida siis, mis väljakutsed siis täpsemalt seal on ja mille peale siis täpsemalt, millised prioriteedid siis, mille peale raha kulutama hakatakse. Ja see tõlkimine nagu sellise üldise suuna ja siis iga aastase või iga kaheaastase tööprogrammi vahel oli vanasti nagu puudu, aga nüüd on see olemas. Ja miks ma selle pildi välja tõin on see, et nüüd selle viimase 3 aasta rahastamine, mis on siis 2025-2027, et selle nagu strateegilise plaani koostamine nüüd algab. Et ta põhimõtteliselt vist sügisest hakkabki pihta ja ma arvan, et kuskil ka sügise lõpupoole, selle aasta lõpupoole siis tullakse nii-öelda avalikkuse ette ka sellega, et noh, arvame, et sinna suunas võiks minna või mida te avalikkus arvate. Et see on nagu see koht, kus on siis võimalik oma nägemust, võiks öelda ka mõjutada või lobi teha, aga et oma nägemust siis sisse tuua või kontrollida, et kas need tegevused siis mida ise plaanite teha, et kas need tegevused siis ühtivad sellise kokkulepitud joonega. Ja noh, aru saadavalt, eks ole, seal on Euroopa komisjon tuleb ettepanekuga välja ja siis on seal 27 riiki, kes siis kõik seda seal oma mätta otsast vaatavad ja siis püüavad kokkuleppida, nii et see ei ole nagu nii-öelda Brüsselist tulnud suund, vaid see on ikkagi selline nagu kõik seal teaduses, eks ole, on riikide poolt ühiselt siis kokku lepitud. Et Brüsselil või Euroopa komissionil on oma roll siin olemas, sest ega 27 veskid jahvatavad ju kõik ikka oma soodu, nii et tihtilugu jääbki see algselt pakutu suhteliselt tugevatselt kõlama, aga üldiselt sealt on nagu näha, et mida siis järgneva 3 aasta jooksul ja võimalus veel nagu sekka öelda, et mida järgmise 3 aasta jooksul siis sellest Euroopa ühisest rahast nagu rahastatakse ja selleks, et siis nii-öelda teie visiooniga kokku haakuvaid asju sealt saaks rahastatud, on ka selles mõttes oluline näha, et kes siis Euroopas peale Eesti, eks ole, kes siis veel sarnaste
valdkondadega nagu tegelevad ja võiksid selle eest siis nagu hea seista. Et nii siis, kui see tegemist on, just enne kõike ma arvan, et tegemist on, kui tegemist on selliste kliimaprobleemide lahendamisega, mis on natuke akuutsemad kui võib-olla vähem raha, mis läheb horisondis sellise kultuuripärandi või kui ma julgen saarlust natuke sinna alla panna, et siis võib-olla sellaste pehmete asjade peale nagu tuleb olulist raha, aga siiski oluliselt vähem väiksemas mahus kui kulukamate tehnoloogiliste lahenduste väljatöötamiseks. Ja üks koht, kuhu siis nagu pool või ütleme veerand siis kogu horisondi rahast läheb, on siis nii-öelda need Euroopa partnerlused, et Maia-Liisa seal istub seal peaaegu tagareas, eks ole, ja juhtis siis tegelikult isegi terve Euroopa tasandil nende asjade arutelu aastal 2017, kui Eesti oli Euroopa Liidu eesistuja. Ja siis ma ei tea, kas ta enda mõttes või üldises mõttes tekis tunne, et need partnerlusi ei jõua enam hallata, need on liiga palju. Väiksed riigid ei suuda seda halduskoormust jagada, mis on ka muidugi Kuressaare kolledži üks küsimus, et kuidas kõike selles visioonis, eks ole tehtud, suudaks nagu ka, kuidas suudaks kas või kõikidel nendel koosolekutel osaleda või konverentsidel või üritustel. Nii et selles mõttes selline tuletab mulle vahel meelde võib-olla sellist... Oli seda harvi siia üks aforism oli, et mida peavad tegema 100 tarka, et katta ühe lolli küsimisnobedust. Ja vastuseks, et nad peavad õppima hoolikalt tundma eesrindlase kogemust. Nii et mõnes mõttes sellise koostöö tegemine on nagu see, et tuleb olla kuidagi väga efektiivne ja nutikas, et kuidas nendes võrgustikus ja erinevates nagu koostövormides nagu osaleda. Ja siin kindlasti nagu kolledžil on siis TalTechi enda struktuurid kasutada ja ma arvan ka teised ka riiklikud struktuurid nagu näiteks keskkonnainvesteeringute keskus, kui hästi palju see inimajanduslik programme nagu liigub ja kes on arvasi Eesti teadusagentuur, kes on siis Eesti põhiline esindaja Euroopa Horisondi programmi komitees, nii et tuleb vähemalt tunda neid, kellel on siis kohustus või aega nendes koostas osaleda, nii et nad oleksid ka teadlikud teie visioonist ja teadlikud teie soovidest ja vajadustest. Aga need partnerlused, et siis nagu vaadate need partnerlused üle ja võib-olla päris seda, mida Maia-Liisa seal ette pakkus, et need partnerlused võiksidki olla oluliselt vähem ja sellised lühidad ja teeme ära ja lõpetame. Siis ikkagi paljud neist kipuvad, kui nad kord on loodud, siis ka edasi liikuma, sest ka muidugi need väljakutsed nagu püsivad. Ja siis neid on siis nagu 49 tükki, nad on natuke siin värviga tähistatud, et mis on juba käimas ja mis on nagu minemas, aga ma arvan ka, et kui siin vaadata sellest rohelist tulpa, eks ole, siis seal ülevalt kolmas on siis see sinimajanduse partnerlus, et me isiklikult ei ole tuttav, see peaks nüüd olema nagu nii-öelda komissioni poolt on see taotlusvoor avatud ja sulgenud. Ja kui ma vaatasin seda internetis, siis mulle tundus, et seal ka Eesti peal näitas kolme partnerit, aga et kuidas see täpselt, nagu kes seal Eestis sellega toimetab. Aga see siis on nagu üks, eks ole, 50 partnerlusest, mis on otseselt sinimajandusele pühendatud. Et kui palju näiteks ole see, mida siis on need partnerid Euroopa tasemel kokku leppinud, need haakub just täpselt teie visiooniga, selle seda peab siis nagu sügavuti uurima, aga vähemalt ütleme see teema on ka siis nii-öelda esmakordselt sellise partnerluse vormis. Kuigi ta seal on erinevaid, sellise koostöövorm on erinevalt, kutsuti vanast eranettideks ja neid on seal mitu tükki, mis oli siis ka nagu sinimajandusega tegelikult. Aga need partnerlused on kindlasti see, kus lepitakse kokku mingisuguse strateegilise teadus, ütleme siis, et nad kutsuvad seda agendaks või plaanis ja siis rahastatakse seda siis, et sinna panevad riigid oma raha, sinna paneb vahel ka ettevõtlusraha ja siis komisjon siis nagu annab raha juurde ja näiteks sellel, kui ma ei eksi, siis selle sinimajanduse partnerlusel, et riigid on ise otsustanud, et nad panevad umbes 300 miljonit eurot ja siis Euroopa komisjon siis annab siis 350 vist ja siis Euroopa komisjon on 150 miljonit sinna juurde pannud. Ja siis Eesti pool, jah, Eesti, siin on näitsi lühidalt lihtsalt, et Eesti seekord on nagu oluliselt paremini nagu partnerlustesse suhestuma asunud, mis on väga tore. Et mulle natuke nagu Saarema meenutas, kui ma hakkasin esimest korda selle peale mõtlema, siin kui mind kutsuti siis esinema, et natuke meenutas Islandit. Ja et Island on ju ka selline väike,
aga ometi, eks ole väga tubli ja tegus, no nii nagu vähemalt mandrit tundub nagu saarlased on, et mitte võibolla nii suured, aga noh, jubedalt ettevõtlikult ja hästi, hästi toimetavad. Ja siis ma just nägin seda selle ETAG-i aastakonverentsi, nägin Islandi teadusfondi juhti, kes ütles, et nemad osalevad kõikes partnerlustes. Et nad küll ei tea, milleks nad seal see kõik vajalik on ja kui palju seal neil ikkagi seda just parasjagu osalus saab olema, aga et ilma teisteta me nagu ei, noh, kindlasti teistega koos me suudame edeneda palju paremini kui üksi saare peal punnitades. Nii et ma arvan, et siin on nagu see sama lugu, et hästi palju selles visioonis, mida siis kolledž ette võtab, on kindlasti tegevusi, teadmist ja vahel ka rahastust, aga kui siis vähemalt kindlasti tegemist ja teadmist ja partnereid juba Euroopa võrgustikes ja partnerlustes olemas, nii et see oleks kindlasti see startipunkt enne kui hakata ise asju võtma ja ma arvan, et see viimane ettekanne ka selle keele väikesaarte assotsiatsioonilt näitas ka seda, et väga tere tulnud kõikidesse nendesse võrgustisesse õppima ja kasu saama. Ja siis hiljem, kui juba suureks kasvades, siis ka panustama. Ja siis viimane asi on siis need missioonid, et kui ma ütlesin, et missiooni põhisus on nagu ka päris paljudesse poliitikatesse minemas, siis üks nendest võibolla siis mõnes mõttes pilootidest on toodud siis see teadus- innovatsiooniprogrammi ja siis valite välja nagu viis teemat, et mille suhtes siis selle perioodi lõpuks, mis siis ütleme aastaks 2030, et rahastus lõpeb 27, aga ütleme projektid kestavad veel edasi, et kus võiks siis nagu ühiskonnale ja inimestel olumistel teemadel siis midagi saavutada. Siis tehti ka rakendusplaanid ja üks nendest siis puudutab siis vett või noh, algust oli ookeanid, aga siis ta laienes nagu rohkem Ocean Waters. Ja siin ma pean tunnistama, et ma ka ei ole nagu tehniliselt Eesti osaga nii hästi kursis, aga ma tean, et selle missioonid siis eelmine sügis said vastu võetud ja hakkasid nagu rakendused pihta. Ja minu arvates on seal ette nähtud siis erinevates nendes piirkondades on siis sellised lighthouse'id või sellised pilootprojektid, ja üks peaks olema Balti ja Põhjameri, nii et kes seal nagu Eestist osaleb, aga põhimõtteliselt selle siis selle ookeani või vette missiooni alt on ka hästi palju konkreetseid tegevusi, mida on kokku lepitud, kui kõige vajalikumad nagu toimetada, näiteks selle võrreldakse ole, mida siis Merit näitaseks ole selle veekeskkonna halvenemine, et siis selle kogu eesmärk ongi siis selle ookeani veekeskkondade seisundi parandamine, nii nagu muldadegi puhul. Et siis nagu konkreetsed tegevused, mida siis on välja valitud, nii et mitte kõik tegevused, eks ole, valitud siis mingid prioriteetsed tegevused, aga taaskord informatsioon saab olema kõigile avalik, selle seal toimetamine on kindlasti väga kasulik nii teadmiste kui võrgustamiste eesmärgil. Ja ma arvan, et sellega ma nagu põhimõtteliselt lõpetan oma ametliku ettekande, et võibolla siis kaks sõna nagu siis mõtted, mis on siin nagu kogunenud, et see koostöö on selle asjade nagu võti ja kuna kuigi te olete nagu TalTechi kolledž, siis ma arvan, et kuna see sinimajandus isenest on hästi lai teema, nii ka Euroopa komissionis sama mure, eks sinimajandusega keegi tegeleb aktiivselt, aga samas nii-öelda kuigi see puudutab kõiki, siis seal otseselt nagu kõik sellega ei tegele. Et siin sama lugu, et teil on kindlasti vaja ka teisi koostööpartnereid peale TalTechi, eks ole siin see maaülikool, keskkonnainvesteeringute keskus ja taasi, aga et võibolla siiski minu jaoks see võti, millest alustada ongi siis see seotus selle koha peal see juba välja kujunenud ettevõtluse ja kogukonnaga, mille baasilt siis saab seda siis veeta tulevikku siis kasvatama hakata ja uusi asju juurde teha. Ja siis teistpidi, mis võibolla oleks siis sama võrda oluline, on see, et pakkuda siis kolledžit siinset ettevõtlus ja kogu seda saare keskkonda nagu selliseks katse, nagu seal oli kõigusti selles visioonis olnud, et sellise katse või andmete laboriks, et kui te tahate kuskil mujal kas või välismaal oma mingisugust asja teha, et siis meie saame siis anda sinna andmeid ja vastu siis eks ole uut teadmist, nii et me siis nagu läbi selle, mis meil on see ressurss, mitte ainult see füüsiline meri, mida on 70% maakera pinnast, vaid ka see meie nagu informatsioon,
ja ettevõtlikkus selle kohta on siis see nii-öelda valuuta, mis vahel maksab isegi rohkem. Eriti kui me noh, Euroopa komissionis me järjest rohkem tahame seda, et oleksid erinevad partnerid erinevates Euroopa piirkondades, et mitte ei oleks ainult teaduse tippkeskused. Nii et võib-olla sellised mõtted nagu komissioni poole pealt ja üks viimane asi ka, et kui no, me kõik tahame olla, nüüd ainult sinimajandus ei taha olla roheline, vaid me kõik tahame olla roheline, et siis juhtub küll vist niimoodi, et me nii väga lihtsalt sealt ka ei pääse nii, ma arvan, osad Tallinnast, eks ole, osad Brüsselist ei pääse nii sama lihtsalt alati Kuressaarde liikuma. Aga et kui te ise peaksite sattuma Brüsselisse, et siis olete väga teretulnud ühendust võtma, et see on kindlasti üks asi, et mis te sinna võiks tuua ja kas siis osalemine programmikomiteedes või siis, mida ma olen alati soovitanud, et selleks võib olla sellest Euroopa teadus rahastuses paremat pilti saada, on alati väga soovitav ennast kirja panna projektide hindajaks. Et see mitte ainult ei anna nagu kogemust neid projekte lugedes, mida teised ette panevad, vaid sellest isegi lausa tasustatakse raha. Nii et see on kindlasti üks esimene samm, millega palju paremini mõista, millised projektid kipuvad olema paremini kirjutatud, paremini saavad kergemini rahastust ja kuidas see nagu on. Ja nii edasi, nii et Brüsselist olete alati teretulnud, väike roheline linn, tulge ja vaadake. Või siis teistpidi, kui teil ei ole, siis nüüd see korona on meid õpetanud ikkagi ka digitaalselt suhtama, nii et olete alati väga teretulnud kutsuma meid nõu ja jõuga siis oma rahvusvaheliste või siseriiklike ürituste seeriasse, millest ma saan aru, on siin väga jätkuvalt ja palju tulemas. Ja viimane soov, et ma tulin ka Madisega täna hommikul lennukiga, et võiks küll hakata, kuna ma tegelesin lennundusteadusega päris pikalt, mingi 5 aastat, et võiks küll hakata kaaluma elektrilennukiga lendamist. Et Norra juba otsustas ära, et nende tuleviku regionaalsed lennud on elektrilennukiga. Nii et jälle üks piloot, mille võiks siis nii-öelda riigitasandil ära otsustada, et Kärdla ja Kuressaare lennud esimesel võimalusel, kui ma ei tea, kas järgmine hange välja kuulutatakse või see võimekus tekib, võiks juba lennata elektrilennuga. Et see oleks üks tee rohelisuse poole ja kindlasti taaskord üks unistus, mis lisaks nendele toredatele unistustele seal strateegias võiks elluia. Suur tänu, Tiit Jürimäe. Ma küll tahtsin nii palju aasida, et seal üks ettepanek oli nagu Kariibimere peraatide filmis on kapten Jaak Varblane, kes värbab omale meeskonda liikmeid, siis hindajaks tulemise laud tekib üles, ma saan aru. Tiit Jürimäe istub ja siis on järjekord, kes tahavad minna projekte hindama. Sellised, ja ka tasustatakse. Ütlen nagu seda, et meil on minu juurde ei pea tulema, et meil on täiesti avalik andmebaas, pange ennast kirjaks ja seal on sama lugu, et kuna ühel hetkel tekis nagu, no ei saa öelda, et tehki kahtlus, aga tekis arusaamine, et tegelikult meil võiks nagu projekti hindajad ka vahetuda. Et kui hindajad on kogu aeg ühed ja samad, eks ole, et siis juhtud, eks ole, et valitakse ühte tüüpi projekte ja siis tehtigi nagu kohustus, et hindajad võivad hinnata nagu teatud arvu projekte, et kogu aeg on uusi hindajad vaja. Et me tegelikult elame nagu hindajate puuduses või heade hindajate puuduses, nii et te väga teretulnud. Kas teid valitakse, sõltub nagu kelleski muust, aga põhimõtteliselt pange ennast kirja, kui te tunnete, et see oleks kogemus oleks huvitav. Suur tänu veel kord ja tegelikult väga asjakohane ettekanne. Kõik suured plaanid, mis meil on, neid saab ellu viia siis, kui sa vähemalt tead, et keegi on su selja taga. See on nagu Mägi Ronnim esimest korda, et sa võid need naasklid sinna ise ju kiviseina lüüa, aga parem kui keegi juba ütleb, et riputa oma konks sinna. Koostöö pealt edasi Reijo Karu, strateegia, büroo, rahvusvaheliste projektide juhtule lahke. Me mõtleme suurelt, aga hakkame minema ikkagi siit samast Läänemere äärest. Sa soovisid mikrofoni liikumiseks ka, siis ma arvan, et äkki selle saab lahti murda sealt. Jaa, aitäh, ma ei isegi ole kindel, kas ma liigun mikrofoni kui mitte, et aga... Energiat tuleb hoida. Aga jah, energiatase on kuidagi alla läinud küll ja ma pean tunnistama, et mul on see aasta mitte esimene kord siin Kuressaares olles ja iga kord, kui ma siin olen, on millegi pärast kuuma laine, et alla 30 graadist ilma ei ole mina see aasta veel Saaremal näinud. Aga mul on tegelikult suur au siin olla ja kogu see sissejuhatav osa on kuidagi üsna loogiliselt kulgenud, kuigi meil vähemalt minu teada ja minuga kindlasti mitte ei ole süngitud neid mõtteid ja kommentaare, mis iga esineja on vahepeal teepeal just kui maha pillanud.
siis minnes nüüd komisjoni vaatest sammukene edasi, kui ülikool on täna üsna selgelt öelnud välja, et nad soovivad nahakarvade ja oma laia seljaga siis olla kohaliku kolledži ja mitte ainult kohaliku kolledži, vaid ka selle ökosüsteemi toetamise taga, siis võib-olla ma enda ettekandega natukene räägingi, et milline see selg on ja milline see selg siis oma mõõtmetelt on, et kindlasti igasugused täpsustavad küsimused ja võib-olla detailid on võimalik esitada siis järgmisel kohvipausil, aga ma katsun enda 15-20 minutit võimalikult optimaalselt ära kasutada. Kuna ma olen siis ametilt rahvusvahelise koostöö juht, siis tõenäoliselt räägin ma rahvusvahelistumisest ülikooli kontekstis ja minu jaoks algas see 2011, kui mina ülikooli tulin tööle, rahvusvahelistumine oli alanud selleks hetkeks ja päris jõuliselt. Kuigi igasugused numbrid ja muud sihtväärtused ja osakaalud meie koostööpartnerite tudengkonna õppekavade osas on hoopis midagi muud kui tänase seisuga, siis kindlasti selline suurem kasvuperiood selles osas on meil lõppenud. Ja miks ma seda kõike räägin, võib-olla ongi see, et anda nagu teile sellist konteksti, et kui ülikoolil on teatud partnerid, teatud võrgustikud, meil on oma mingisugune aparatuur, kes peamajas toimetab ja töötab selle nimel, et teadlased saaksid rohkem osa erinevatest eurotoetustest ja mitte ainult ka kohalikest projektidest, siis võib-olla olekski paslik alustada väikse profiili kirjeldusega, et millised me siis oleme. Kindlasti väga paljude jaoks on need numbrid, mis on juba suhteliselt aju sööbinud, aga ma usun, et siin saalis on ka inimesi, kes tegelikult nii hästi orienteeru selles. Meil on siis kokku üle 9000 tudengi, millest 13% on välismaalased, peaaegu 100 erinevast riigist. Circa 2000 töötajat, see protsent välismaalastest on veel suurem. Meie kogu eelarve on 123 miljonit eurot, millest TA arendustegevuse tulud on 55,3 miljonit. Ja see on nüüd see osa, mida me tegelikult sooviksime kindlasti jõulisemalt kasvatada. Ja meie õppetegevus, kus meil on 80 õppekavast 21 ingliskeelset, näitab selgelt, et ka meie õppe on vähemalt veerandi osas täielikult rahvusvaheline. Lisaks on meil siis ka erinevad topeltkraadide koostöölepingud, mis enda olemuselt tähendab siis seda, et näiteks TalTechi Kuressaare kolledž ja Uppsala ülikool teevad ühise õppekava Kotlandi ja Saarema inimeste õpetamiseks, miks mitte, võiks olla järgmisel aastal siin number 6. Aga olemuselt tähendab see seda, et tegelikult me enda kogu tegevust vaatamegi rahvusvaheliselt, mitte sellepärast, et see oleks just kui eesmärk, vaid teistmoodi me lihtsalt ei saa. Me oleme liialt väiksed. Meie teadus on täpselt samamoodi juba eos rahvusvaheline. Meie 129 uurimisrühmast, ma arvan, 90% on sellised, kus koosseis on ka mitme eri rahvuse taustaga ja seetõttu väga erinevate eelnevate hariduste ja kontaktivõrgustikega. Ja meie publikatsioonidest on siis 2/3 publitseeritud koos välisteadlastega teistest ülikoolidest. Ja see näitaja ei ole tegelikult lihtsalt üks ükkane ilus number, vaid see näitaja on ka maailma kontekstis täiesti kõnekas. Ma arvan, et kuskil selline umbes top 1% seas. Ja kui me oleme enda struktuurid ja nii-öelda ressursid üle vaadanud ja kõik on justkui olemuselt avatud maailmale, sest meie õppejõud on välismaalased, kes tulevad erinevatest kohtadest, erinevate kontaktidega, neil on olemas oma koduülikooliga endiselt seosed, meil teadlased on täpselt sama rahvusvahelised ja ka meie tudengid on, siis loomulikult on asi selles, et toimub üks hirmus koostöö kogu aeg. Ja see hirmus koostöö toimub ikkagi, ütleme niimoodi, haldamatult suurte numbritega. Ehk siis mida see tähendab? Meil on üle 700 erineva koostöölepingu rahvusvaheliste ülikoolidega. Ja kui me mõtleme selle numbri peale, et see 700 lepingut, need 700 lepingut justkui vajaksid ka teenindamist ja sisustamist. Ja see sisustamine toimub tegelikult ju mitte võib-olla selliste, kuidas öelda, ametniku paguneid kandvate isikute poolt nagu mina siin lava peal, vaid eelkõige just nimelt need samad akadeemilised töötajad, kes ühe käega õpetavad, teise käega teevad teadust, kolmanda käega üritavad leida rahastust enda eksistentsile, siis
meie võib-olla selline strateegiline suund olekski see , et me tegelikult tahaksime fokusseerida seda koostööd väiksema hulga , aga oluliselt planeeritumate ja läbimõeldud koostöövormide peale . Me osaleme umbes 90-s või võib-olla isegi pisut enamas koostöövõrgustikus ja sinna hulka kuuluvad ka need , mida eelkõneleja mainis , millel lisaks on meil siis 8 sellist üleülikoolilist võrgustikku , kus me osaleme alates õppetegevusest , lõpetades teaduse ja TA projektideni ühise poliitika kujundamise suunas . Me tegelikult vahendame mitte ainult enda inimestes peituvat ressurssi tarkust , vaid ka ühiselt otsime eurogrante . Ja ma võib-olla listisin 3 tükki välja , mis nendest 8 tegelikult võiks kõnetada Kuressaaret , Saaremaa kogukonda laiemalt . Need on siis Nortec , Baltec ja Science Business Network . Eelkõige siis vaatame esimesele otsa , mis on siis Põhjamaade Tehnikaülikoolide võrgustik ja mille presidendiks valiti siis käesoleval aastal meie teadusprorektor Maarja Kruusmäe . Ja ma usun , et see platvorm võiks olla alates ühisest poliitika kujundamisest , lõpetades ühiste TA projektideni , väga heaks lähtekohaks . Ja miks nii , siis sinna võrgustikku kuuluvad tegelikult kõik Põhjamaade tugevam tehnikaülikoolid . Ja alates siis meie partneritest Rootsist , Norrast , Taanist , Islandilt ja ka Baltikum , siis ma arvan , et see Läänemere regioon tervikuna on kõigi ühishuvi ja kui me mõtleme selle peale , et see sinimajandus võib-olla erinevates Euroopa Komisjoni sellistesse nagu programmidesse meile sobivamalt mingisugust nägu hakkaks võtma ja ma saan aru , et praegu vist on ka enam-vähem õige aeg selle sõnumi edastamiseks , siis sellest võrgustikust me võiksime leida ühiseid partnereid , kellega seda sõnumit formuleerida , mitte nii , et see oleks ainult Eesti sulest tulev , vaid ka kogu Skandinaavia sulest tulev . Siis juba korra mainitud selline koostöövorm on need Euroopa ülikoolide alliansid või võrgustikud , kuidas neid nimetatakse , me kuulume Eurotechi . Seal on meil partneriteks siis ilusad uhked nimed siin , Taani , Eindhoven ja nii edasi . Siis see on nüüd ehe näide sellest , mida samuti eelkõneleja mainis , et õpe ja teadus võiksid justkui natukene sarnasemat strateegiat omada kui varasemalt . Me tänaseks oleme käivitanud 3 erinevat projekti nende ülikoolidega . Esimene on siis õppearendus , kus me soovime tegelikult mitte ainult teha uusi ägedaid selliseid õppemeetodeid üheskoos ja katsetada , mis töötab , mis ei tööta , vaid ka üritame ehitada täiesti teistsugust koostööd meie kohalike ökosüsteemidega . Ja ma arvan , et selles kontekstis võiks täpselt samamoodi Kuressaare kolledž olla üks selliseid noh , kas nüüd öelda test baase , aga üks näiteid , mille abil me enda kogemust saame jagada Eurotechi partneritega ja võib-olla sealt omakorda seda siia üle tuua . Ja mida ma sellel mõtlen , on siis see , et tegelikult selliste kogukondade kaasatus ei ole mitte väljakutse ainult nüüd Eestis , kus võib-olla see asustus ja kogu see regionaalpoliitika on selline , mis nii mõnelgi korral tekitab küsimusi , siis tegelikult needsamad väljakutsed on kõikides teistes Euroopa riikides täpselt samamoodi . Ja see huvi seda kohaliku kogukonna kaasatust suurendada on meil kõigi ühine tegelikult . Ja minnes siit edasi , siis mis meie partnerite , ütleme , valikul , koostöövormide valikul , et noh , et mis need alused siis on , et kui meil on 700 partnerit , isegi pisut rohkem , võrgustike kaudu veel , võib-olla isegi 4-kohaline arv , ja meil on tegelikult 1000+ akadeemilist töötajat , kes kõike seda tööd justkui enda põhitegevuse kõrvalt peaksid vedama , siis arusaadavalt on vaja mingisugust nagu vaadet , kus suunas peaks liikuma ja kus suunas mitte . Ja kui meil eelmisel aastal võeti vastu ülikooli arengukava aastaks 2021-2025, siis rahvusvahelistumine kui selline ei ole seal mingisugune eesmärk , vaid on selline strateegiline võimendaja , mis kõikide muude eesmärkide saavutamiseks on üks paratamatus . Ja see lihtsalt näitab seda , et me peame tegelema ükstaskõik millise projekti väljakutse lahendamisega , mis omab tegelikult globaalset mõõdet , ehk siis kui me lahendame probleemi siin Saaremaal , siin Läänemeres , Tallinnas ,
siis sellel peab olema mingisugune mõju ja ulatus, mis on väljaspoole seda kohalikku regiooni. Aga selleks, et sellel oleks mingisugune potentsiaalne tulemus ka kohalikule kogukonnale, siis kõigi eelduste kohaselt ilma selleta ei ole võimalik isegi mõtestada neid väljakutseid. Mis meie selline üks ambitsioon on lisaks sellele, et me soovime olla rohkem nähtavad ja mõjusad, siis on kindlasti konkurentsipõhise rahastuse suurendamine ja eelkõige see läbi, et me üritame tõsta enda võimekust erinevate taotluste koostamisel, nõustamisel ja suunata tegelikult ka kogu seda ülejäänud ülikooli struktuuri olema rohkem aktiivne, kasutades ära seda sama seljatagust, neid samu partnereid, neid ressursse, mis meil ülikooli ütleme sellise keskse või Tallinna esinduse näol on olemas ja et see kõik koonduks kuidagi strateegiliselt mõtestatud koostevormidele. Ehk siis ei oleks 700 eraldi suunas lastud vihmapiiska, vaid oleks ikkagi kontsentreeritud koostöö näiteks Saarema sinimajanduskeskuse käivitamiseks. Ja see selline strateegiline koostöö võiks tähendada siis eelkõige seda, et me ei alusta erinevate selliste suhete sisse investeerimist mitte ainult ühe projekti või kahe projekti eesmärgil, vaid tegelikult koostöös meie teadlastega, meie ettevõtetega soovime pikaajalist koostööd näha niimoodi, et me toome ühelt poolt grante, me toome uusi teadlasi, me kasvatame enda võimekust õpetamisel ja sellisel viisil, et me ei pea järgmisel hetkel mõtlema, et kas meil üldse sellise tegevuse jätkamiseks ressurssi jätkub. Ja kuidas seda siis nagu kõike rahastada, et noh, et me nägime, siin oli väga suured miljardid olid eelmisel presentatsioonil või esitusel seina peal, siis kui me saaksime ühe promilli sellest kätte, siis ma arvan, et me elaksime kõik kolm korda uhkemalt kui täna ja saaksime rääkida võib-olla mitte 7 professuurist siin kolledžis, vaid saaksime rääkida 27. Aga paraku see nii ei ole. Ja me üritame seda kogu väest nagu erinevate allikate kaudu seda rahalist tuge nagu võimendada. Ja see on see kui tinglik jaotus, kus on siis välisrahastus ja siseriiklik rahastus, mis näitab seda, et kui me räägime projekti rahastamisest, me ei pea alati vaatama sinna komissioni suunas, on ka teisi võimalusi, mis käisid siin juba eelnevalt ka läbi. Ja tegelikult me oleme suhteliselt edukad selles kõiges olnud, aga edukad võrreldes kellega. Kui me vaatasime siin ühte eelnevalt slaidi, kus Eesti ringikene oli ikkagi Kesk-Euroopa ja nii-öelda Vana-Euroopaga võrreldes nagu väga väike, eelmise perioodi ja horisondi eelarve jägunemisest, siis nad tahaks näha, et see ringiken oleks nüüd mitte ainult Baltikumi suurim, vaid ikkagi võrreldav sellise Kesk-Euroopaga. Ja noh, tegelikult tänasel päeval on siis meie võimekus umbes selline, et me esitame umbes 300 uut projektitaotlust aastas ja käimasolevid projekti on cirka 365, just kui iga päev hakkaks uus projekt käima. Siis tegelikult kumulatiivne projekti portfeli maht on umbes 129 miljonit. Ja kui see number nüüd tundub küll üsna sükkane uhke ja suur ja kui me enne vaatasime eelarvet tervikuna, mis oli väiksem, siis tegelikult see jagune erinevate aastate peal laialist, ükski projekt ei alga täna ja lõppe ilusti aasta lõpuks ära, siis kumulatiivne maht on kindlasti see, mida me tahaksime koos Kuressaare kolledži, koos Kuressaare kolledži partneritega ja kogu selle mitte ainult eelarve mõttes, aga eelkõige just nimelt selle Kuressaare visiooni elluviimiseks kasvatada. Ja kuidas seda teha, siis tegelikult meil on järgmine esineja, kes tuleb teeb Tallinnast, kui ma eksi siis ülekande, räägib üsna täpselt sellest, kuidas ühe sellise projekti kokkupanemine võiks käia, mida selleks on tarvis, millest alustada, millega lõpetada. Ja ma võibolla omapoolt lõpetaks enda sellise sõnavõttu ära ja ütleks, et ülikool on oma struktuuridega, oma partneritega, oma ressurssidega, oma võrgustikega täpselt ühe kõne või meili kaugusel. Et alati ei pea selleks projekti või koostöö algatuse sünnitamiseks hakkama ise leiutama jalgratast, et mõned meil on isegi olemas seal mandri peal ja mõni nendest on võimeline päris kiiresti ka sõitma. Ja võibolla need sellised edulood ongi need, et me tegelikult oleme suutnud võrreldes teiste Ida-Euroopa riikide ülikoolidega kindlasti oluliselt kiiremini astuda
Euroopa teadusrahastusse. Me oleme kindlasti oluliselt lähemal enda õppekvaliteedil, mille tunnustuseks on meid ka kaasatud sellistesse suhteliselt elitaarsetesse seltskondadesse, nagu näiteks see sama Eurotech. Ja kindlasti liigume õiges suunas. Ja minu poolt vist kõik. Ja tänud teile. Aitäh, Reijo. Ma arvan, et üks hea sõnum siit nendele ettevõtluse poole esindajatele, kes on tulnud ja mida me kolledžiga püüame kindlasti tulevikus teha, nii nagu sa lõpetasid. Tegelikult on saanud üks telefoni kõne, et koostööprojekti algatamine algab kõigepealt idee jagamisest ja täna on nii TalTechi peamajal kui ka kolledžil täielik valmisolek selleks, et minna edasi siis kõigis valdkondades, mida me oleme kirjeldanud. Aga Reijo juhatas tegelikult sisse juba Siim Läänelaid. Ma ei tea, kuidas siis tema üle satelliidi meile saabub, aga või kuskilt aga saabub. Tallinna Tehnikaülikooli, siin ta on. Ja. Tere Siim. Tallinna Tehnikaülikooli teadusosakonna projekti kirjutajate meeskonna juht, niimoodi oli kirjas. Ja meil on suur lootus sulle, et sinu ettekanne nüüd kirjeldab seda, et kõik on hästi lihtne tegelikult. Et kui eelmine jutt oli keeruline, siis sina ütled, et kõik on hästi lihtne. Kuidas projektini jõuda ja projekti tulemused on saavutatavad igal juhul. Nii et põrande lava on sinu, ole lahke. Aitäh, väga meeldiv rõõm oli kuulata Reijot siin just. Alguses mulle tundus ka, et kõik on väga keeruline. Aga õnneks tehti minu elu just väga lihtsaks, sest et ma peakski nagu, ootus ongi, et ma peaks teie jaoks asju lihtsamaks muutma. Ehk siis, et euroraha saamine ja taotlemine ongi lihtne, see on lihtsates asjades kinni, ei maksa üle mõelda. Et ma olen kõbalt võibolla paari sõnaga sellest, mis on minu taust. Ehk siis ma olen hariduselt küll professionaalne bürokraat, Tartu Ülikool avalik haldus. Samas ma olen töötanud kohaliku omavalitsuse projektidega 7 aastat. Ja alles viimased 15 aastat teadusarendus ja innovatsiooniprojekte nõustanud, tehnud seda siis konsultatsioonibüroos, teinud seda vabakutselisena ja viimased pea 4 aastat siis ülikooli seest, teadusharidusasutuse seest. Ehk siis see maailm taotluste koostamine on mulle vägagi tuttav. Ja ma võin kohe teie kõigi, odan, et rõõmuks öelda, et üks kõige suuremaid väärtusi minu jaoks selle töö juures on, oletegi teie. Ehk siis need inimesed, kellega koos ja kelle jaoks meid taotlusi koostada. Et see ei ole lihtsalt selline tuim töö, et tuled hommikul tööle, hakkad otsast kirjutama ja niimoodi päevast päeva. Et see rõõm on hoopis teises kohas. Rõõm on selles, kui teil silmad põlevad, te teate, mis te tahate ja kuhu te tahate jõuda ja me oskame teid selle juures aidata. Seega, Eesti lühidalt, miks toetatakse, miks üldse projekte toetatakse. Vaadates siis Euroopa Liidu pilgu läbi või üldse avaliku rahastuse pilgu läbi, selleks, et toetada Euroopa Liidu riiklike poliitikate elluviimist. Siia alla kindlasti kuulub näiteks kõik meie Euroopas seatud suured energiaeesmärgid, toetada Euroopa Liidu majandust läbi teaduse innovatsiooni, täidame oma energia eesmärke ja sellega kindlasti mingid ettevõtted peavad suutma ju innovatsiooni läbi viia, et need lahendused oleksid olemas turul kättesaadavad ja rahakotti kohased. Ja aidata teadusarendusasutustel väikestel ja keskmise suurusega ettevõtetel innovatsiooni rahastada, seda ka kindlasti. Ehk siis eriti nii teadusasutused kui ka ettevõtted
neil ei pruugi olla seda kiiret vaba raha, et oma innovatsiooni ellu viia. See on see, miks toetatakse. Siis mille kaudu? Ja siin on väga väike, väga suured tükid, aga väga väike loetelu nendest võimalustest, et mille kaudu toetatakse erinevate teadusarendus innovatsiooniprojektide ellu viimist. Euroopa Horisont kindlasti oma kolme sambaga on Eesti dimensioon, siis ütleks niimoodi, on struktuurivahendid, kuigi seal on ka rahvusvahelist osa. Ja siis on veel terve hulk igasuguseid väiksemaid ja suuremaid rahastuid. Aga mitte see ei ole täna see fookus, millest ma tahaksin rääkida. Ja see, mis teete elu lihtsamaks, sest et seda teete, teate ja teete nii. Mis on tehnikaülikooli fookus, on kindlasti Euroopa Horisonti taotlused. Seal sees on nii teadus- ja innovatsioonimeetmed, Research and Innovation Actions. Seal sees on innovatsioonimeetmed, Innovation Actions, Coordination and Support Actions, ehk siis tugitegevused, võimekuse tõstmine ja peamiselt ettevõtetele meetmed. Ehk siis ESG Accelerator. Ja erinevad rahastusmäärad, siseriiklikel meetmetel jälle erinevad, aga siin kohal ükskõik, mis meetmest me räägime, võiks alguspunkt olla selline, et me läheme koos teele, aga selleks, et me saaksime koos teele minna, on meil vaja teada, mida teil on vaja. Seda, mida ülikool saab pakkuda ja mis tuleb ülikooli seest, et me otsime ettevõtetesse väljundit, omavalitsustesse väljundit, seda me teeme igapäevaselt nii kui nii. Aga kui nüüd ülikooli välistel organisatsioonidel on kas idee või puudujääk kitsaskoht, millel on vaja lahendust, siis see ongi alguspunkt. Ehk siis selle teie mure kirjeldus. Et mis see on, millega te olete hädas ja millele te puudub lahendus. Kas see on materjalitehnoloogiline asi, kas see on mingi muidu tehnoloogiline asi, kas see on mingi IT-mure. Siin on üks erinevus, kuidas ülikool kindlasti eristub inseneribüroodest näiteks või teistest ettevõtetest. Ehk siis teadlased tahavad keskenduda sellele, mis on uudne. Seda, mida ei saa turult osta. See on see, millele kulub palju aega ja palju raha. Ja tulemus ei ole alati ette arvatav. Me võime seada hüpoteese, oma haritud ootusi, aga teadusarendustegevuse puhul paraku on nii, et tulemus võib olla natuke teistsugune kui oodatud. Sellega võib arvestama selle riskiga. Aga see alguskoht on kindlasti see, et meil on vaja teada, mis on teie mure. Selle mure kohta ma tulen järgmise slaidiga kohe veel ja need slaidid te saate pärast kindlasti kätte ka, et kus mul on välja toodud, mis on need küsimused, mida me teie käest nii või naa kohe küsiksime, et mis on ootused. Aga et nüüd kui te teate, mis on teie mure ja tahaksite, et ülikool aitab neid lahendama, siis on kõige lihtsam moodus on see, kui te võtate ühendust ja otsite üles need teadlased, kes valdkonna mõttes, teaduskonna mõttes või mõne muu. Ma sain just sõnumi, et kas ma ei jagagi teiega pilti.
Aitäh! Ma olen siin juba hoolega slaide näidanud, aga nüüd ma sain alles sõnumi, et ma ei jagagi neid slaide. Väga vabandan. Niimoodi. Kohe. Kas nüüd on vähe parem? Jaa. No võt. Teine kord tehke häält, sest et muidu ma ei tea, mis on teie mure. Mis on teie vajadus? Et palju lihtsam on jälgida, kui on slaidid all. Ehk siis, kõik see, millest ma olen rääkinud, on siin kiired slaidid. Ma ei hakka neid asju üle käima, et kuna aeg on väga piiratud. Küll aga. Tulles tagasi siia selle juurde, et võtke ühendust meie teadlastega. Kui te teate, kes nad võiksid olla, kui te oskate defineerida seda valdkonda, millest te tegutsete ja näete näiteks ka IT-se vahendusel, kui muu ei aita, kes selles valdkonnas on midagi publitseerinud. Kui te ei tea, kelle poole pöörduda, teadlase kontakt puudub või te ei leia sobivad teadus üksust või teadlast, siis võtke ühendust ettevõtjatena, siis näiteks meie ettevõtlusosakonnaga partneret Altec.ee ja siis on see juba meie majasisene küsimus. Kuidas me leiame teile sisulise partneri? Ning kui teil on leitud juba teaduspartner, kellega te olete rääkinud või mingisugune koostöö juba toimib, siis on teadusprojektide puhul, kindlasti teadusosakond, ettevõtlusprojektide puhul ettevõtlusosakond, kes aitab teil otsida sobivat rahastusallikat, et kust võiks teie idee teostamist rahastada ja ühtlasi aitame teil ka selle taotluse kokku panna. Sest et see ju aitab kaasa ka meie teadustööd. Teid huvitab lahendus, meid huvitab uus teadmine. Ja avaliku rahaga on väga paljudele muudele tingimustele kaasas üks võib-olla natuke negatiivne asi, see on see, et kui sobiv rahastusallikas on leitud, siis ikkagi kulub ideest taotluseni tavapäraselt 3-12 kuud aega, sõltuvalt millal on taotluse lähtaeg ja kui palju päriselt kulub selle koostamiseks. Ning pärast taotluse esitamist kulub aega hindamisele, võib-olla 3 kuud, horisonti taotluste puhul 5 kuud ja siis veel mõni kuu, kuniks see projekt pihta hakkab. Ehk siis niuke aasta võiks olla see aeg, millega te arvestate esmasest pöördumisest, kui kõik läheb lepase reega, selle hetkeni, kui te saate avaliku rahaga seda ideed teostama asuda. Ehk siis avalik raha käib päris pika viitega, mis kiirelt arenevatele ettevõtetele võib olla tüdikas. Samas, kui te oskate piisavalt kaugele ette näha, siis ei tohiks olla probleem. Ja mitte ainult ajakulu, et teistpidi ka rahakulu, kui te juba 3-12 kuud, kvartal kuni aasta, ühte projekti plaanite, siis ei ole mõtet seda teha 100 000 euro pärast. Ja kulutate sellele ettevalmistusele. Tööjõudu juba sama väärselt hulgal. Et siis tasuks vaadata suurusjärkudes niuke 0,5 miljonit kuni, ma ei tea, 15 miljonit, 30 miljonit. Ehk siis suured ideed, suured rahad, pikem ajaperspektiiv.
Et see on see, mida ülikooliga koos tasuks vaadata. Ja need põhiküsimused, mida me igakord küsime, on see, mida te tahate, mis on see sisu ja väärtus. Üks kõik kui lohisev see on, mis siis, et teil kõikidele küsimustele ei ole vastuseid. Tahame teada, mis on teie probleem, kuidas me saame seda, mida me peaksime lahendama. Tahame teada, kuhu me tahame jõuda, kuidas me sinna jõuame. Väga paljud nendest punktidest on koos adresseeritavad. Ning keda neil partneriks vaja on? Sest, et kui me räägime Euroopa rahast, siis on väga harva, kui see on single applicant, ehk siis üks taotleja või kaks. Et enamus sellisest competitive fundingust on ikkagi konsortsiumi projektid. Ja sellisel juhul meil on vaja teada, et või noh, mitte vaja teada, vaid et kas te juba oskate öelda, mis on need puuduvad kompetentsid, mis teil on. Me saame neid ka ise aidata otsida neid partnerid. Ülikoolidel just Reio rääkis, et me oleme liikmed väga mitmetes võrgustikes, meil on väga suur koostöövõrgustik, kui meil on 369, et meil on 300-300 projekti korraga töös, kui iga ühes neist on kas või üks partner on meid juba 700 üle 700 organisatsiooni nii-öelda näpuotstel olemas ainult ühe kõne kaugusel. Ja hinnanguline tegevuste kulu, sellest ma juba korraga mainisin, et avaliku raha minna koos ülikoolidega taotlema 50-100 000 on võib olla natukene küsitav, sest et see ajakulu, mis sinna sisse pannakse, on väga suur. Ja siis tööks nagu ei olegi pärast midagi. Et ambitsioon peaks olema vähe suurem. Ja siis soodata mõju jätkusuutlikkus, ehk siis ettevõttena organisatsioonina me peame mõtlema ka sellele, et kuidas neid projekti tulemeid või selle koostöö tulemeid edasi kasutatakse, mille jaoks, kes kasutab, kas see on ainult see kitsas ring, kes taotles ja kasutas seda raha või saab seda tulemit nautida laiem avalikkus, kas sellest peab midagi maksma, ehk siis see äriplaani pool. Et sellised, kui me räägime suurtest miljarditest, miljonitest ja sadadest tuhandetest eurodest, siis tegelikult on ainult 7 küsimust, mis on vaja vastata. Ei midagi keerulist. Ja täpselt nii võikski nendele asjadele läheneda. Tulge otsige meid üles, pange nii palju kirja, kui te oskate. Ja me aitame kirjutada või läbi mõelda need ülejäänud punktid. Koos otsime rahastusallika ja proovime selle raha koju tuua. Nii, ja sellega ma olen juba 2 minutit vist ületanud oma aega. Aitäh teile. Aitäh, Siim. Püsisid päris hästi graafikus. Aplausi koht ka. Ma arvan, see oli piisavalt julgustav seda ja kolledž jätkab seda teekonda, et ettevõtjatele kinnitada ja ka kogukonnal, et me oleme siin olemas. Me oleme teie jaoks ja teeme kõiki seda koos. Nüüd on mul moderaatorina au kasutada juhust natuke muuta päevakava, et Katariina saab hetke oodata, kuna Mikk Tuisk peab edasi minema, siis me asume kokkuvõtva poole poole. Me oleme nüüd päeva läbi käinud ja kõigepealt Mikk Tuisk, siis kas siin võib juba vallavanemane tituleerida või mitte, veel mitte. Vallavanema kahatäitjana tegelikult on siin kui üks kolledži tugi, sest ilma koostööta kohalik omavalitsuseta kohaliku omavalitsusega kolledžil tulevikku ei ole ja siis järgmiseks annan sõna siis Katariina Viik, sest kolledž ei saa teha midagi sellist, mida siis ei tee riik ise, ehk siis Keskkonnaministeeriumi merendusosakonna nõunikuna, vist oli niimoodi need. Aga Mikk, ole hea, paar sõna sulle, saad edasi tõtata. Oh, aitäh.
Et oma poolt ma kindlasti ma juba kuulsin, et teil oli väga tore ja sisukas päev. Ja nagu enne siin käis ka hommikul teil rääkimas endine Saaremaa vallavanem, praegune keskkonnaminister, siis eks ta lubas kõik asjad juba ära, mis me Saaremaa poolt lubada saame. Et Kuressaare linn, Kuressaare kolledž on väga vajalik. Saaremaa vald kindlasti toetab ka edaspidi Kuressaare kolledži tegemisi. Ka selle poolt, et mitte üksnes ainult rahaliselt, vaid ka olla abiks nii nõu jõuga kui ka muu materiaalse poole pealt. Ja meile on tähtis, et meil oleks tugev kolledž, tugev haridus, et meie enda noored saaksid siin haridust, pluss ka väljaspoolt oleks suur uusi noori Saaremaale peale tulemas. Ja me ei räägi mitte ainult hariduse omandamisest, vaid teadustööst ja innovatsioonist laiemalt. Ja meie üks suur huvi, miks me tegelikult toetame kolledžit ja miks me tahame, et kolledž siin oleks, on meie enda ettevõtted, et ka neil oleks kuskil teha uusi arendusi, uusi innovatsioone. Võtame selleks siis Baltic Workboatsi, võtame tulevased tuulepargid, võtame tuuleinsenerid või tuulikute insenerid, elektriinsenerid. Et seda kõike tegelikult me sooviksime näha ja saada Kuressaare kolledžis seda teadmist. Miks mitte räägime veel ka laiemalt kogu sinimajandus, meremajandus, võtame kalastus, kalatööstus. Et meil neid väljundeid, mida tegelikult Kuressaare kolledžist oodata, on küll ja veel. Ja see on üks põhjus, mis tegelikult Saaremaa vald ja enne Kuressaare linn on toetanud Kuressaare kolledžit üsna tugevalt. Ja julgen öelda, et loodetavasti saan vallavanemaks nüüd kuu lõpus, et siis vähemalt vallavanemana siis öelda või vallavanem kohusetäitjana antud hetkel, et me kavatseme ka edaspidi toetada ja selle põhjusega me oleme ka neid lepinguid tegelikult TalTechiga või Tallinna Tehnikaülikooliga pikendanud ja ma usun, et meil on valmidus ka neid edaspidi ka pikendada. Igal juhul, kui saate kuskilt raha, siis väga tore, kui see Saaremaal toote ja me anname oma poolt nii palju, kui meil vähe kand on. Aitäh! Ja edu! Aitäh! Nii, lühike lööve, aga nüüd paluks siis siia keskkonnaministeeriumi poole pealt. Madis küll juhatas sisse valitsuse liikmena selle, aga ma olen üsna kindel, et ta ei ole jõudnud veel kõiki poliitikad endale selgeks teha. Et Katariina, ole hea, räägi, kas tegelikult siis ka kolles läheb õiges suunas, me loodame, et läheb. Ole hea, parandan sinu. Tere, lugupeetud kuulajad. Mina sisejuhatuseks siis räägiks teile veidi minu taustast. Ma hariduselt olen mereökoloog, mis tähendab, et sinimajanduse teemad ei ole ainult tööalaselt mulle olulised, vaid ka südame lähedased. Ma olen töötanud nii teadurina kui teadusnõunikuna ja nüüd siis olen merepoliitika nõunik. Ja alustuseks, kuigi me oleme täna juba sellest rääkinud, tahaks rääkida uuesti sinimajanduse definitsioonist. Tegelikult see mõiste sinimajandus on suhteliselt uus. Seda hakati kasutama alles 10 aastat tagasi Rio de Janeiros toimunud ÜRO säästva arengu konverentsi. Konverentsil oli see esmakordselt kasutatud ja kuigi seda viimasel ajal kasutatakse päris palju ja sellele pööratakse päris palju tähelepanu, on erinevatel organisatsioonidel erinev, selle mõiste puhul erinev tähendus. Kõige kitsemas mõistes on see mere jätkusuutlik majandusareng. Näiteks Maailmapanga definitsioon ütleb, et sinine majandus on ookeani varude jätkusuutlik kasutamine majanduskasvuks, paremaks toimetulekuks ja töökohtade loomiseks tagades ookeani ökosüsteemi tervise säilimise. See tähendab siis, et sinimajandus on üldise rohepoliitika alamtegevus. Teine definitsioon ütleb, et juba välja kujunenud merendussektorid, olgu need siis jätkusuudlikud või mitte, nad on kõik sinimajanduse osa ja samuti alles arenevad sektorid, neid paigaldatakse ka sinimajanduse alla. Ja kõige laiemas mõistes on sinimajandus mis tahes ookeanide ja meredega seotud majandustegevused ja sellisel puhul on poliitika jõu pingutused suunatud selle rohelisemaks muutmiseks.
Ehk siis sinimajandusel on palju erinevaid tähendusi ja see tähendab, et siin peab arvestama väga paljude aspektidega. Ühesõnaga, jätkusuutlik sinimajandus peaks võimaldama saada meredest ja ranniku piirkondadest kasu, aga peab laskma merekeskkonnal samal ajal taastuda. Ja sinimajandus peaks ka aitama saavutada Euroopa rohekokkuleppe eesmärke, näiteks saavutada kliimaneutraalsust, taastada elurikkust, rakendada nullheide ja ringmajanduse põhimõtteid. Ja edukas sinimajanduse eeltingimuseks on merede hea seisund, mida mõjutab siis väga palju bioloogiline mitmekesisus, mis meil kahjuks praegu kahaneb, sest seda mõjutavad väga paljud erinevad inimtekeliselt survetegurid, nii maismaalt kui merelt. Ja need sektorid, mis on seotud merega, meremajanduse sektorid, kõik avaldavad negatiivset mõju merekeskkonnale. Sinimajandus koosneb erinevatest komponentidest, traditsioonilised meretööstused nagu meretransport, kalandus ja rannikuturism, aga ka esile kerkivad uued sektorid nagu taastuvenergia tootmine, vesiviljeluse ja biotehnoloogiad. Et jätkusuutliku sinimajanduse arendamisel peab arvestama sellega, et nende surve merekeskkonnale ei oleks liiga suureks, siis merekeskkonna seisund ei läheks halvemaks, ideaalis see võiks isegi paremaks minna. Ja võib-olla kui vaadate igat sektorit oma ette, siis üksikuna nad ei tekitaks nii palju probleeme, aga seal on kõik need survetegurid kokku võttes, on siis selline suur kumulatiivne mõju, erinevad survetegurid nagu võõrliigid, kalade väljapüük, eutrofeerumine, siis toidainete liigsed toidainet meres, veealune müra ja isegi mereprügi, et kõik need koos avaldavad negatiivsed mõju merele. Ja võib küsida, et noh, mis siis, midagi, mis vahet seal on, et bioloogiline mitmekesisus väheneb. Aga kõik need kumulatiivsed mõjud avaldavad mõju ka rannikul elavatele inimestele ja nad võivad avaldada näiteks veetemperatuuri muutustest, hapestumises, merevee taseme tõusus, sagedasemates ja laia ulatuslikumates üleujutustes ja erosioonis. Ja sellepärast on väga oluline, et sinimajanduse tegevused oleksid jätkusuutlikud. Mis need jätkusuutlikud tegevused siis on? Euroopa Komisjon pakub välja, et nad võiksid olla järgmised. Võiks uuendada laevade ringlusse võttu ja kasutusest kõrvaldamise standardeid. Võiks vähendada meretransporti süsiniku heided ja muuta sadamaid keskkonnasäästlikumaks. 30% Euroopa Liidu merealadest võiksid olla merekaitsealad ja mereande võiks samal ajal toota säästvalt. Kohanemismeetmed nagu rannikualade rohelise taristu arendamine, rannikualade kaitsmine erosiooni ja üleujutuste eest aitavad ka sinimajanduse eesmärkidele kaasa. Ja väga oluline roll on uutel innovaatilistel sektoritel. Siin on tehisintellekt, suurandmed, keerulised modelleerimised, autonoomsed süsteemid, et tulevikus nad muudavad, neil on suur potentsiaal muuta sinimajandust jätkusuutlikumaks. Nii traditsioonilise sektoreid nagu laivandus ja sadamad, kui ka tegelikult uuenduslikud merendussektorid on nagu nii oma olemuselt juba innovatiivsed, nagu sinine biotehnoloogia ja taastuvenergia. Ja sellepärast on väga oluline investeerida teadusarendus innovatsiooni ja nagu siin enne mainitud on, selle jaoks on Euroopa Komisjon loonud uue teadusarendus raamprogrammi Euroopa Horisont,
Tiit näitas enne, et seal on väga palju erinevaid partnerlusi ja Eesti riik ei jõua igal pool osaleda, aga see näitab, ma arvan, see, et me oleme sinimajanduse partnerluses, näitabki seda, et see teema on meie jaoks oluline. Selle partnerluse juht, selle partnerluse partneriteks Eesti poolt on siis Keskkonnaministeerium, kes on juhtpartneriks Maaeluministeerium ja Eesti Teadusagentuur. Me toetame meie Eesti teadlasi siis rahaliselt, et nad saaksid osaleda nendel avalikel konkursitel. Komisjoni poolt tuleb siis 150 miljonit eurot ja partnerlus kestab 6 aastat. Ja lisaks tahaks lihtsalt mainida, et Keskkonnaministeerium osaleb ainult 3 partnerluses. Üks on sinimajandus, teine on bioloogiline mitmekesisus ja 3. on kemikaalide ohutus. Ja siis tegelikult see teema on väga oluline. Ja seda olulisust Euroopa Liidu tasemel näitab ka, et 5 missiooni, millest 4 on seotud keskkonnaga ja tegelikult ma ütleks, et need on kõik horisontaalsed teemad ja seotud ka meredega, kliimaneutraalsed linnad, mulla missioon ja 4. siis terved ookeanid. Et see näitab ka rahvusvahelisel tasemel, et sinimajanduse teema on väga oluline. Seda missiooni koordineerib Haridusteadusministeerium ja missiooni eesmärgiks on taastada merede seisundid ja suunata sinimajandust kliimaneutraalseks. Ja mis siis toimub praegu Eestis? Võiks öelda, et Keskkonnaministeeriumi suuremaks mureks on see, et Eesti sinimajandus ei ole tegelikult kestlik, et see keskendub hetkel pigem laevandusele ja sadamatele ja ei arvesta jätkusuutlikuse aspektiga. Ja see on terviklikuna reguleerimata ja jaotunud erinevate ametiasutuste vahel. Nagu minister täna hommikul ütles, MKM tegeleb laevandusega, Rahandusministeerium mereala ruumilise planeerimisega, Keskkonnaministeerium merekaitsega, Muinsuskaitseamet siis nende vrakkidega. Meil on tehnilise järelvalveamet, kes annab hoonestusload merel ja siis on Keskkonnaamet, kes annab merekasutusload. Et kõik need tegevused, mis on sinimajanduse all, kõik on igal pool laiali. Ja keskliku sinimajanduse arendamiseks puudub keskne rakenduslik tegevus ja keskne koordinaator, mis hõlmaks kõiki merendusega seotud tegevusi ning käsitleks neid kestlikkuse aspektist lähtuvalt. Samal ajal ei ole aru saada, mis on kestlik, kuidas kestlikkust mõõta, kuidas suunata tegevusi merel kestlikkusele. Ja nende küsimuste vastamiseks on Keskkonnaministeeriumil soov koostada sinimajanduse teekaardi ja tegevuskava, kaasates muidugi kõiki see teemaga seotud osapooli. Ja see nende teekaardi ja tegevuskavaga me tahaksime anda ülevaade hetkeseisust sinimajanduse arendamisel, erinevate osapoolte ülesannetest ja tegevustest sinimajanduse arendamisel, puudujääkidest ja arendusvajadustest. Ja me näeme, et keskse neutraalse rolli võiks mängida Keskkonnainvesteeringute keskus, kes oleks siis selline partner, kes tooks kõiki sinimajandusega seotud partnereid kokku. Ja ma arvan, et see on väga hea start sinimajanduse jätkusuutlikumaks muutmiseks. Ja kokku võtteks siis ütleks, et jätkusuutlik sinimajandus tähendab meie arust seda, et majandust peab arendama merel, aga see ei tohiks mere seisundid halvemaks muuta. Innovatsioon, teadus ja arendus mängivad väga suurt rolli sinimajanduse jätkusuutlikumaks muutmisel ja Keskkonnaministeeriumil on teadlik lünkadest ja me hakkame nendega tegelema. See oleks minu poolest kõik. Suur tänu, Katariina. On selles mõttes on moderaatorina ka hea meel, et sõnavõtud järjekorrad läksid just niimoodi. Et seda, et on kohalik omavalitsuse tugi, on me oleme nagu teadnud sisimas ja
ja üks kommentaar, et ärge saage valesti aru, et Mikk lihtsalt ei hakka vallavanemaks, vaid tal päriselt on juba volikogu tugi taga, et see ei ole Saaremal niimoodi, et mees läheb sinna tööle. Mikk on olnud varem abivallavanem ja teemadega hästi kursis, aga mis puudutab siin ministeeriumi poolt, siis miks need sõnavõtud nüüd istuvad hästi kokku sellega, mis Merit rääkis, praktiliselt kattuvad. Ja me oleme kolledži sees juba rääkinud seda, et kui keskkonnaministeerium alustab siis selle teekaardi tegemist või te vist valgeks raamatuks sööanda päris seda nimetada, siis kolledž on nagu Eesti kirjanduses on nagu Raja Teele on üks tuntud tegelene, kes kõigepealt Tootsile pakkus ise ennast. Et ka kuna meie mured on ühised, huvid on ühised, et siis ootame kindlasti ka koostöö pakkumise nii-öelda, kui niimoodi võib öelda, aga pakume ka oma teadmisi ja neid, sest me oleme mõlemad alguses. Nii riik oma poliitikatega kui ka kolledž oma strateegiatega ja loodame, et siis ühte sammu käia ja kõik eeldused selleks on loodud. Kas see päriselt niimoodi ka tundub, siis Kaja Kuivjagi, sul on ause päev kokku võtta, rektoraadi strateegiabüroo juhina, ütlesin õigesti või? Läks täppi. Tere ka minu poolt kõikidele. Ja siis tõesti ma ei näita neid 30 slaidi, eks ole, mida keegi ei taha enam vaadata. Mul on ainult kaks slaidi tegelikult. Ja mis mulle tõesti tundub, Villu võttis mul sõnad suust, et mulle tundub, et on olemas nii pakkumine kui nõudlus. Ja tegelikult on olemas ka mulle tundub, et tahe. Ja meil on tänase päeva kohta saamas tegelikult ring täis sellest, et on rääkinud riik, on rääkinud omavalitsus ja ma tean, et Saarel on väga tugev ettevõtjate kogukond ja on hea, et siin on ka kolledž. Nüüd sellel teemal ma isegi rohkem pikemalt ei hakkaks peatuma. See räägib lihtsalt seda, et nüüd on vaja lihtsalt erinevad otsad kokku viia. Nüüd peab olema see tahe, peab olema see julgus. Ja me teame ka, et on olemas raha. Me teame, kuidas sellele rahale järgi minna. Me teame täpselt, mida on vaja teha. Seda rääkisid nii Siim kui Reio. Nii Tiit ja me oleme olnud kolledžile siin toeks ülikooli nii-öelda mandri struktuuridega nii teadusosakond, nii ettevõtlusosakond ja ettevõtted ja omavalitsus tegelikult ei pea teadma, kuidas ülikooli sees kogu see detailide keemia kokku pannakse. Ja ettevõtjad peavad teadma, kelle poole siin Kuressaares pöörduda. Ja ülikooli sees hakkavad toimuma protsessid. Ja nüüd ma näitaks ühte slaidi. See on nüüd üks standard. Kas ma saan selle siit kätte või? Et sellega korra liikuda. Et siin on tegelikult sellel slaidil on siis see, et vasakul pool te näete nii-öelda standardlahendusi ja paremal pool te näete rätseplahendusi. Ülikool on ju nagu üks suur emalaev, kus on kõik need 80 õppekava, 120 uurimisrühma, 120 professuuri ja kõik need 300-400 teadusprojekti ja tohutult koostööd. Need toimuvad tegelikult võt siin. Ja ülikoolil on ühiskonna ees nii-öelda klassikaline roll, et kõik see lõpuks jõuab majandusse, kas maksude lisandväärtuse vilistlastena või millena iganes. Me kasvatame nii järelkasvu,
akadeemilises mõttes kui ka töötajaid ettevõtetele. Ja nüüd, kui me tuleme siia poole, siis rätsep lahendused ettevõtja poolt vaadates. Nüüd tegelikult need samad asjad, mida ülikool iga päev teeb, me suudame konkreetselt selle ettevõtte vajadustele tulenevalt läbi rääkida, kus ja kuidas sellel ettevõttel konkreetselt võiks vaja olla. Ja kui ma ütlen ettevõtte, siis see võib olla ka avalik sektor või omavalitsus. Me võime leida spetsiaalse lahenduse näiteks mingisuguse spetsiaalse professuuri ülesehitamiseks. Me võime valikaineid teha. Me saame kokku leppida valik õppekavades vastavalt sellele, milliseid kompetentsi on vaja ettevõtte jaoks planeerida. Me rääkimata sellest, et me saame konkreetsed projektid käima, käivitada vastavalt sellele, missugune on see probleem, mida ettevõtte peab lahendama, mida omavalitsus peab lahendama, mida riik peab lahendama. Alustades ekspertiisist ja lõpetades konkreetsete kas prototüüpide või uue tehase ehitamiseni. Tervik lahendus tähendab tegelikult ju seda, et on visioonist kuni tervik lahenduseni. Kuni näiteks õigusruumi, kuni näiteks uue ärimudeli, kuni näiteks tasuvusanalüüsideni. Ükskõik, mida ettevõttel on vaja. Põhimõtteliselt college ei ole siin saarel üksi. Terve mandri erinevate instituutide kompetentsid on võimalik projektidesse kaasata. Ja see on tegelikult ka see sõnum, mida erinevad ettekanded püüdsid siin adresseerida, et kui kolledž ütleb, et on 7 olulist sinimajandussuunda, mis mulle tundub, et väga hästi klikkisid ka riigi probleemidega. Ja kui ettevõtted näevad oma nissi, nendes erinevates suundades, siis kõiki neid asju me saame tegelikult ühiselt koos käivitada. Nii et kui siin on nüüd mingisuguseid inspiratsiooni kohti, siis selles mõttes ma loodan, et siit midagi hakkab silma. Ja lõpetuseks siis on siin üks väga lihtne nii-öelda meelespea. Nagu Siim juba ütles, et kui mitte midagi muud ei oska teha, et siis partner at TalTech on universaal meil, ettevõtlusosakond reageerib, otsib partneri ülikooli sees. Kui te teate juba teadlast, kellega teha koostööd, siis ongi kaks teed, et kas läbi teadlase, läbi ettevõtlusosakond, teadusosakond teevad oma vahel koostööd ja saare peal on selleks ettevõtluse väravaks villu. Nii et saar on mandrist ju kaugel ja kuna saare peal kõiki teavad, siis villule me saame alati mandri pealt tuge anda ja toetada kõike, mida siin kolledžis saab teha. Nüüd rahast, ma pean nüüd ühe sellise müüdi ka nagu ümber lükkama, et Reijo näitas siin suuri rahanumbreid ja tegelikult ongi niimoodi, et tõde on see, et kahjuks ju ülikoolis teadlased ei istu, noh, nii-öelda mediteerides vabalt, et äkki oleks midagi huvitavat teha, nagu ka rektor ütles, et tegelikult kõik teadlased valdavalt oma raha peavad ise koju nii-öelda konkureerima. Ja sellepärast me räägime täna hästi palju rahast, aga kui on olemas probleem, kui on olemas see tegelik huvi ja motivatsioon, kas avalikul sektoril või ettevõttel, siis tegelikult raha on piisavalt. Ja me saame leida selle viisi ja mooduse, kuidas see raha koju tuua. Aga see julgus ja tahe on see esimene asi. Ja et mina soovin tegelikult seda strateegilist mõtet ja tahet ja julgust ja mulle tundub,
et Saaremaa kolledži direktriss ja kogu see meeskond, kes kolledžis on, on piisavalt indu täis, et seda vankrit vedada. Nii et aitäh. Ja ma siin annaksin lõpetamiseks Villu sulle teatepulga tagasi. Aitäh. Igatahes aplausi koht jälle. Suur tänu kõigile. Ma muidugi sattusin nüüd rolli, et nagu Madis Kallas selle kolledži taasloomisel, et sisenes vallavanemana väljusministrina. Mina tulin moderaatorina väljusin ettevõtjate väravana. Aga see näitabki seda, et kõik arengud on kiired, et ma veelkord, nagu ikka traditsioonist öeldakse, täna on kõiki neid, kes on täna kokku tulnud siin. Ja ma tean, et siin on väga palju meil oma maja inimesi ja Kaja, ma usun, et sinu sõnad võtsid kõik hästi kokku, et siin tahe on olemas, usku me saame alati lisada ja võimalusi on täis terve maailm. Aitäh! See ei jää viimaseks ürituses kindlasti, sest siin on juba osa sõnavõtjaid avaldas soovi tagasi tulla, aga tegelikult nii ministeriumi piltasjadest kui ka see, mis siis tutvustati meile Brüsseli poole pealt, sinimajandus on lihtsalt nii suur ja nii lai teema ja inimkond on pisut hiljaks jäänud, tööpõld on lai, asume tegema, asume aitama, mõtlema, leiutama. Ja olete kõik oodatud siis tagasi järgmistele Kuressaare kolledži üritustele. Aitäh! Ning nüüd, nagu kokku lepitud, olete oodatud teisel korrusel, teeme kerge lõuna ja jätkame neid jutulõngasid, mis enne pausi ajal poolel jäid. Aplaus teile endile ka, et vastu pidasite. Ja aitäh Tuule Kojale! Tegime imesid, ma tean, seal tehniline meeskond eriti. Mõni mees töötas siin kell 4 öösel veel, aga minu arust kõik toimis suurepäraselt. Nii et ka Tuule Kojale suur tänu, et vastu võtsite.